Эмидэтиэххит. Уоллахай. Все проебали, ребят. Actually, it's caught No, the timing's wrong not there. timing because Towson just pushed in towards him, spotted him move out to the right side. And so Mizu gets shut down, putting it all on Lampada. 45 seconds. Ooh, heard a footstep though. That's a sound cue given over. So Ah, gonna да, peek towards скорее long. Doesn't realize I think секунда. there's two of them. Might only believe of Только дрова. one. Nade is gonna come out. That won't clean up. The, oh yes, it will. It was deep enough for Вообще, ZTR, and he на does know there's a свободной second player there. череде, Now he вообще, knows where the op is as well, and he's gonna bail out. 30 seconds. He's got time to sprint over to the A bomb site, but Slend already has the idea. Got to cut off the fallback in middle. Oh, but he goes in a cave. At least that's information that he doesn't spot him. He'll tell Towson to maintain his positioning here Э, on B. вообще, This is eating time сколько off the clock though. Now you don't have as much time to play with before you can get the bomb planted. All right, he's going to come out of the cave. Yeah, he's got 10 seconds on the clock now. He's Ана, made it ана, to default. Some util left. Again, Telson's going to force him to plant in the open. It's a perfect play from Telson. Damn, dude, that is a baller way to win that Oh, round. man. Molotov into the plant spot, force him to drop it into the open, and Towson completes one hell of a half. What 18-6, I believe, is his scoreline at the end of things. What a monster for Gamer Legion. But all that being said, it's still just tied up. Yeah, I mean, if it wasn't for this monster Вообще. performance from Towson, imagine where we would be for Gamer Legion. We'd be looking at them struggling really far behind in this half. Hotu looking Ну, sharp. Muhammad. I mean, this is a situation where Hotu Хото didn't have the настройка ideal Кумбара. start into the game. They were just kind of hanging in there. They got broken a couple of times, but it's the Deagles Yeah. that saved them. They got them going. And The two low by Deagle round wins in the first six rounds is really, I mean, you just kind of you took Gamer Legion's knees out from beneath them. Just as they were building into the game, you just kept sweeping the leg each and every time you won one of those rounds. So no momentum built up, nothing cool for Gamer Legion. Nicely done. From Hatsu as we switch sides, we'll see what they've got on the defensive side. And Ханна one карта thing we've заработали. noticed and kind of talked Башка about карту. yesterday, Дебли that trend тухтин kind of got карты. broken. Yeah, so CT side's Типа the ones that Италика. look a little Э, bit weaker Италика from them вот. across the maps that they've played. T Типа side's usually decent enough. So we'll see what they Огын have аа, in оннук store for курдук Gamer карата. Legion now. Баши бе карта мохолов. As they get to try and keep him away from the bomb sites. Nice to see a little bit of life out of Rez in that final round. A nice double Бля, kill. сколько видео на Excuse me, япо. triple kill with that pistol to keep hold of Red Room. Нас уже начали уже давно, оказывается, Никита. Уже бодро, ребята, мин аҕыска диэн Okay, not too stressed. Not too stressed, all things considered, with how that first map Ата went таға. for Gamer Legion. Уота well, бу Towson isn't at least. уота бу But- плана Yeah. кытыла. Rez, PR, and Тройка кими, Slend in затыр. middle. The three of them going to start working their way in, Уота хото crouching and бутыротта. walking over towards Аска Donut here. Tons of бунне. information. All five defenders for Hatsu got pulled over to the B bomb site, so it's going to be deja Бэһэ vu to хото the first бутыротта. half pistol. We're going to get Дегенде. bomb plant pretty much for free as the bomb site is taken, and then a Дера. 5v5 Уже retake. It's хата аны Well, бирэ there's one by тридэ. CT side in the pistol round of the first half. Gamer Legion hoping to pick up both pistols here, though, as Towson kicks Э, off блядь, давай with the это. opening kill. PR defends the temple. There's Э, пошел. Lampada, who's the victim. Towson to follow up behind Хорош, him, but then КДО. suddenly Kato gets a double headshot. КДО тащит. He's back into the round again. Coming out of the temple, dropping Бля, ну into the хүлэт site. диэн No kid on the remaining two players here. Аа, ты блин бер бу. О, Tap пошел. defuse, and Rez is going to peek them from CT. So two kills locked in for Rez. Pistol picked up. Both pistols now for Gamer Legion. Нормально Nicely где-то. done, Rez. Stella getting her groove back. A couple kills there, a couple kills at the end in the last round of the first half. So Rez might have a few things to be a Барахат bit more турлаахтар да билигин. positive about and build into the second half Аа. into this game. Nice pistol rounds, and Gamer Legion just cannot rotate over in time and get enough good shots early. This is nice from Kato, but it's really just recovery at that point. Still too Бля, far хата out of their ким grasp. аҕыска 7 to диэбит 6, там. both pistols. Эй, ба. As you mentioned, is Маан going to be ким quite аҕыска nice. диэбит. Second Туни round аҕыска save from диэн Hatsu, so they're настроить gonna go for хаджат. that third round buy on the CT side. So everything looking Gamer Legion at the moment, especially with this aggressive push out of the USPs, already taken down over an A main. The other half of the push and split is pretty much Пистолека destroyed. пистолека уотта. 8-6. Пистолет Let's get into the уотта. gun rounds. I almost can't believe the performance Towson's having right now. 21-7. I mean, look, I'd love to see it. There's no reason why it shouldn't continue on the T side, right? With some of the shots we've he's been hitting, we we're, we've seen it's not just like a luck game where you know things are just turning up in his Принесен favor. двадцать He's совета. actually going out and earning these kills. So no reason this shouldn't continue on Ата the ким T аҕыс side. диэбит аҕыс диэм дии. And especially if you're Ah, Towson right заебал. now and you have this kind of a scoreboard, Уота and you know кимнэр your ньалахтар teammates да have sort of егутта. started slowly. I think you Кимэрэ kind of бэлэмэ have ху. that Оны feeling би of уота бэлэм питтерин responsibility, being егутта. like, I'm the badass right now. Yeah, I have to prove it and step up. I have to keep being there to make Тура sure I уота can carry бакатын this team as лытаахта. long until the rest of the guys Ааҕа show up гастаатылар. and Ааҕа deserve биир киһи a бар. rush. Тоҕо биир киһи бар Molotov in ааҕа. their way, but they're gonna go right through Oh it. my, yeah, they're just charging in. Towson in the Блядь, front of that тоҕо attack. биир He киһи won't бар get a kill this ааҕа. time. Has to rely on his teammates to step up, and ZTR certainly will. So, Хорош! kill on Mizu. Duke! Here comes Duke. Курей And Duke! Duke's got a double. Is there a Браво, triple Кирилл. lined up in behind that big box? Хорош! Yes, there is. Duke with three. Yine Duke настроение Incredible была haul бүгүн. from Бэш Duke бэш Vasura, шеден and we've got яута. Гүн PR баскатна with a картна 1v4 and that fast A Хотулаабыта. play does not work out. I just mentioned maybe those like couple of nice rounds out of Rez might kind of ignite him and get him going in this game. And then I think he has a round like this where I think he's going to feel really responsible for the way this Neyse, unraveled. He's the player who kind of took the space into the İlk bomb site, looked to baran. wrap around the Gelin default boxes spokojno and hold for VKH that korim smoke njenam. push. Bu. I think he paused at the Başı. corner, but either way, losing that fight and not being able to contain the push from Duke, Rez Dire. feels very much like this fell apart because he wasn't able to Отла get the kill. кытырлат эс. And PR is left in an impossible Kıyılı scenario. böyle. 50 seconds, plenty of time. Ozan hok There's bela. no chance of finding all four kills, surely. No. Would be Машина incredible расслабонила PR бы for думать-то. Gamer Legion if he wins the 1v4 Ой, though. отпу йоны. 35 seconds. Bikini var sayılır indi. Switches out to the M4 and a little smoke drops at the donut. So, yep, not a fun Honestly, time here it's for not PR. the worst thing in the world to just save this as well. ZTR's got 350. You can drop this over. You've got money to get an AK-47 and Hadi bakın. utility for the next round. Уже So не a надо. save here and not getting the bonus money doesn't cause any true damage. It's going to be another full buy Зачем? in the next round for Gamer Legion. But Hatsu bring it close, and with three players surviving, they've got a decent enough Это bank to это. be happy about things. Well, chalk it up to a failed A rush. Кытырлат деп битирне хотулар. Эс. I think the rush was actually decently successful though. But They, instead, they блин, better get the hada one for one hatladı. trade. They take Yeah, the no, space the- into the A side, and that's just Allah. a heroics really from Duke Fasura. That's always like the hard part of the Atak IGL шүндүк is assessing азмен like, ата. Атан like, does this tactic, тутта this хават онда tactic болар. work? Бу Because көр I would юката agree with what you just said ташигмыт. there, where the A rush worked. It got him exactly Fazlan what they tavare. wanted. It's the follow up and the inability to contain Duke Ödünün saydı. coming out of that smoke behind the plant boxes is really where that's lost. Like the initial play, the initial call, one for one on that A rush and control the bomb site. You love it. Bir Just gele not able to kartta control the follow up. Well, a little bit of B aggression coming in from the CT side. Set Sama for a topu ramp puştu rush dedi, вообще into demedim de. ZTR, who's going to take Ya one, but he's пошел, pinned in the нахуй corner, пошел and на рекинер. so gets the second. Пиздец, бля. Stabilizes. Yeah, happy to drop a smoke as well. Охуенный That might размер. actually, in some ways help the CTs prevent any more follow-up aggression on B ramp. Helps the Зачем? defender a little bit, but keep ZTR alive most importantly. So with low HP, he bails out. Beğenmedik puştandır. Hatta hatta And bunlar Rez has puştular. got good position because of the push down B ramp. He's just like, I'll take space over in cave, and now he's got a nice flank set up. Gamer Legion can take their time with this. They can actually pause right now. They need to be really cautious about the flank. They've got Oh, no la idea bitti about bugün. who's the snake in the grass. Yeah, well, they get rid of Mizu, so the flank really has to be the step up. Once again, Duke Fasura taking the kill. Yuka now activates on that flank, so they realize it now. Bitti The orada bomb kaldı. isn't planted. Rez goes around the back, and Duke Fasura is taken out. They know exactly Yok, where hatta- Yuka hatta is. Blampada- The last remaining player, so they plant the Duke bomb safely bu bir behind kill the daha default bitti. boxes, and Towson's ready for him to step out into the open. That's a brilliant round from Rez. Just a good read of the situation with the B ramp Hadi aggression and a really Yokubu good da read uktelik of, palapıttı of bugün. the pacing on that flank as well. And he's just the pressure release valve for Gamer Legion. I mean, as soon as that's getting really sketchy and really tough to handle, he just shows up to take down the CT player. Kız taharır Really well paligınar timed kanna to bargın. secure the round. Olayım. Nice impact from Rez. Bitti. 9-7, ne? 2 round lead for Gamer Legion, and that win just decimates the economy of Hatsu. Two players can buy Yuka and Kato, 41 and Should do it, I 4,500 mean. respectively, but everyone Ben else is Merkles struggling with it, so round Hatsu might have to sit back around. CTR Allah. handling the pressure, the B push. Bir dırı var. Gonna get traded You can out, dot. but to stand tall. And you won't be seeing too much Pistolet you'd imagine, bile. from Hotu Пиздец. here, but there is a couple of Deagles in play. I would have bought way more Deagles Yeah. considering I how would it's get went. everybody on a Deagle, I know, please. I would have been like, look, I got money. Yeah, These you- Deagles apparently are Teve. working today. We're just gonna Basın pass them all duyayı. around. It's like Oprah with Deagles. Everyone gets one. Well, I guess right now for Hotu, it is all the Deagles are on the Danger Man, right? The players that were getting those impact True. frags on the Deagles, Mizu, Kato, and Duke Aha Fasura. bir bir bar. There we go, number one. All right. Let's get another. Gamer Legion's got to be so scared right now. Хорош! Shaking their little- Oh! Kademo! Kato's got another, dictating everything. Bomb's coming in late. Now, look, Gamer Legion could still take this bomb site, and then those Deagles are going to have a tough time retaking, but 5 on 3, now there's a real chance at this. Aha. Oh, Oh, my, and a little bit of chip A damage lot. with the USP. That's a lot of damage. Tutturana gitti. Okay, Rez is going to have a big role to play. I don't know. I think he might have heard some of these footsteps right at the end. Здорово, да гордяк tila. Well, they just have legions of players they can send in. Checking left. Rez is going to try and cut them down. Okay. Hello, Another Shikadeo. Deagle shot. They're into the site. ZTR and Towson looking to hold on, but these Deagles, once again, Aa, oh, bir igniting kaldı. fear into the hearts of Gamer Legion. Ыксама, It is on хайала. ZTR this time to close it. Tap on the Хайа defuse. Мизу. When does he think it's going to be a stick? He's not going to go for it yet because into the Хорош. open, USP's got the headshot. They've got the round, Jason. They had three Deagles. Three Deagles. That's all they had. Yeah, well, they got plenty of headshots with those three deagles. I don't. Ooh. Okay, they do. Oh, You're the- exactly the- right. Nailed it. Even before the tone comes off, 9-8. That's the third round of deagles that they've won in this Таптым map. мени How many агы, do you мени need? сылытоо That's the болма. question. Бен Like, at билебин this point, this is туухарым. such a, like anything after this is such a luxury. Адда And that'll be кадабын the хулутуу conversation болобун for хуллах Gamer Legion болобун in бен билем. between maps, whether it's You know- win or lose, Goodbye, it bye. is the Беришнет. philosophy of how you want to play against low buys and against deagles. You know, Ash is writing all of these down in his notebook. Lost Deagle round in round four. Lost Deagle Хевлээ round, похын round. көрүмэ, баран Yeah. хиги көрүй. Lost Deagle round. Эйнкин No, папана. I know it's terrifying how this has happened now. It seems to just be at will for Hatsu. Бэрэ. Мизу, бля, тады көрөйт. Ёп, тыштрет. Rez has come through with a headshot on Misu. It's fine. Once Hotu have rifles, Gamer Legion, Gamer mean- Legion have a chance. Both of these teams are having like similar conversations. For Gamer Legion, it's like, man, if we could just win rounds against the Deagles, we would have won this map already. And Honestly, Hatsu's like, that's the- man, if we were actually just better in the gun rounds, we would have won this map already. Really tells you what we're watching right now. That's it. Well, you know, It's a- some it's been exciting. It has been. It's getting but, scrappy. But it is a 0-2 game, and we're seeing the pressure. Бля, ким дөө. Mounting. Ой. And this round is not exactly sealed, even with the opening kill from Gamer Legion. Rez is at 17 HP. Might want to consider passing that AK 47 over. You've got two players with Tech 9s as well. So there's a chance for recovery for Hatsu. Юка Baits out авым the б. shot. Utility in Здорово. towards Donut. There's Здорово. flashes. And gonna plant at the corner. No smoke, Да. no Molotov to hold it back. It's got to be a push. It's Давай. got to be a trade, and it's not there yet. Yeah, Да. well, Go on, Doofus just September. going right in. There's a second kill for him, finally taken out by Это лайк Slen, but it's back счастья and forth. тебе, The Барта. results in a 2v2 and make it a 1v2 for Slen as Kato denies any access to the plant. But the bomb is picked up and is gone. Slen's out of there. He's got Oh, a huge shit. jump on this. No one's even the last two players. Team are team even bomba not yeter bobli. Moving. They're hoping that the bomb is still somewhere at the A bomb site, but now realizing they're Look at lost that. as the plant comes in, and Или- Slend has time to Арка. position wherever the hell he wants, and he's got two half Туда. HP or less Арка ту- players to кадда find. хуругили. Lampada 24 HP. А, Kato PUBG янда. 51. They've got two kits, no А, smoke for this бахаттан retake көрөн and this хаябытым. defuse. Yeah, well, the unfortunate thing here for Slend is he Бахметка doesn't бар. have much health Тора either. He's канал down to бар. 46 HP. PUBG тектен канал бар. He's gonna play inside of the cave. They're moving in Remember. quite quickly here. Remember. Hotu. One of them can get on the defuse while the other defends. And Slend, he's gonna realize that defuse is coming Кадево, in. бля, Бля, хорош, бля. Хорош, бля. Бля, Кадео оснащил, бля. Хас кирлары. Кадео еще де. Вон, а, вон алты кирлар. Yeah, this is Юку really каддара бүгүн. Kato showing that- Када showing a иле nice хаджар level бара of хаанды. consistency across the days. Yuka's a little bit quiet Один himself. один из нас Юка. они они на. So time for Бүгүн everyone to step up бүгүн and хагаабытым deliver a Хасан round. мен азыр. Хасан Хасан Get биле over the бик. finish line. 23 kills on Towson. He ended the first half with 18. Лампада да метте гол хос осна бэхэнгитте. In the sixth Düğülere round. gönderiyor. Лампада бәд алмды. In the second half. Hero Дюгу AK яхы on бит дюг. Towson. Why not? 23 kills, pass it over to him. Жүкше болуп бэ. Экис каттан. But most likely we're now looking at Hotu. Басты катта ши кетаганы пикти жердат. Double figures and the lead. Бу жетки экалаты. Just needs to Таманы move лытакта. fast. Мана лахтахтар ян. Mizu. Токтап турар бу бля. Ability to try and drop. А, олоңши. See them run right through it. А, бля. Бля. Хорош. Хорош. Юки. Instead, UK able to follow up. And we're not seeing Gamer It's- Legion take too much space here. It should be shut down by Duke. О, бет. Goes for this Хорош. О, бля, калаштай бата. Expecting that CT smoke getting out. Тубу хота калаштах кедре. Хайхтахтар букин. It's a nice Бараха. idea to get your entrance. And Лампада it's вот good that it goes Аида. one for one, but the fact that Yuka makes that play, just gets that one kill out of Donut and just Блядь. disappears is such a strong О, position. молодец. Хорош. The resources and the utility to follow that up. It was always going to be tough. Лампада хаддар хери таграатаг дөхнө. Бэхэнгиттэн хобай аламан. Бәді херенник бала. I think for, I just want to see them Бэ ата бутраки. every time they go for an A play now. Because Sure. Duke is just making that play every single time. Yeah, I mean, Тактикалар every олох team- шей булла. Every team makes that play during those executes. I think part of it is, I think part of it is Gamer Legion. Блин, хайыктырын хөп. Мынагылар хайыктырын хөп же. That one with Rez where he Хайдара gets to боло the биле. bomb site and has the chance to stop that. I think their philosophy is we can scale А, так я fast тоже не- enough to prevent я that тоже не kind of думаю, play да. with the defense maybe that they've seen Hotu likes to run. Obviously, hasn't worked out exactly the Топ way they 10 would have мира liked команда for буолах this бу half. Gamer Legion'da. Yeah, maybe Duke is just wanting to rotate a little faster. He's just there Топ 10 earlier than expected. Аха. Бэһэ хаддары. Out towards the default boxes. Бэһэ топ 6 этей. Аврора. Ээ, All О. right, double figures and Бэһэ the күндү lead кистэлэр for миэхэндэрэ. two. Утра бутары. Gamer Legion. Доктор. Look at that. It's a pretty bad Легиондар. buy again. You got Tech 9 here for ZTR. Киники сюртэй. Towson, 3 Кинер AK-47s. кистэлэр өйдөө. Бля, таппа по виду, да. Elbow. Тура да. All things considered, not a lot of damage done to Towson. Here comes PR getting sent through. Ага, Хорош. Fight, Дюк, but молодец. Sura's gonna close up that elbow gap. Флешкалаш Рона Лампада. А, такой разминал, Дюк, хорош. Хорош. Олохши! Олохши! Хорош! Бля, Хорош! Бля, Бля, когда... Get out. Уродистым, бля. Ебать. Кадеева сама молодец. Such a nasty sequence. That's beautiful from Когда Kato. русская. Dude, that's so sick. And a great just aggression at the point of attack, understands what's happening. The two pushes in mid, knows their his teammates are fighting as well. He knows they're out in the open. And Дюк that is эмиэ just so ха орулу gross. хадды киирэ And a хадья deathmatch бэһэҥиттэн from а. Kato. Dude, he is. Айда. he's- This is his breakout event right now. Уже He's- расслабились he's буоллар just бала. shot everybody Бринка twice дактана да before. шүйдүгэн юхтара This is crazy from Kato. He's had some beautiful О, mechanical бу sequences over бу the үһүс last few күнү. days Бу here. күннэрин кайдахтарнары. Уоттары. Регионнары. Down the middle. Дин кайдахтарына дальше нюлла. At the box. Хороший! Көдүн да Хорош, бля! Дюк Бля. хайда. What? Oh, Game Legion, this is a nightmare О, day. This Якуб is- тапата. they won both pistols, Хорош! and they're just Хорош! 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 Блять, нахуй. Спасибо, да. Get out. Game Legion Бомба cannot бар. match what Ho2 Бомба бар. bring to the server right Билер, now. билер, инфарах бала. ZTR left 1v4 map point for Ho2. Oh, this is so rough for Gamer Legion. Юги абы надо Якутта. Control, a whole new attitude down the stretch of this map. About to get to map Аны юка хайр ян. ZTR 1v4. Бет He's been бет. spotted out and there's Ah, the no. win for Ыллылар. Mizu. Three chances. Манна кудук ылыхан ады Close бидде. things out. They might not even need all of them. Кадыын атын командалары ода. They're- Yeah, they really are. This confidence has hit the critical mass, and a third timeout, final timeout burn from. Знаешь, Gamer юканы Legion. мелахтан One хаппылан last idea in. дивахтан. Ким веше бітті? Мизу. Низу атын. Через Jump дурку up on тут. the box. Oh, I know. That's insane. You had, like and like think of some of like the ways that I mean you add in like Ыл размен таққалдыргар first half, like some of the дюгин risks таарла that балаҕыта баста. Legion А? players have taken have got to be so Мгм. frustrating, but for sure they've been Кыдыхан entirely анды кыдыгы. Не Hatsu and Э? completely Невелика потеря, да? Пока там один-один болуға, онтон третий Ой, карту тут уже пускай, решающий да? болуға. A little bit of luck going Duke's way for sure. А, манна But скай. everything after that is just a beatdown. Хаси, 2-2-8-9 кытта. 3-3-8-9 кытта. 2-9 кытта. 3-2-2. 3-2-2. Secure the A bomb site and make sure there's going to be no danger from Gamer Legion. Да, маны лайық надо, блин. Вражескую муль. Куштан эдэ деме. М. Oh. Ash is just gonna march outside with a team after this, you'd imagine. Because here comes Mizu. Блядь! into the B lane. He's Ну, gonna нахса ты, Мизу. So, good start to the rounds here for Gamer Legion. Били кайда тақын хайрар бұлы. Here comes Kato. Югу. Олақшы! Хорош! Хорош! Okay, Kato gets one. Lapata has the follow-up. Инфа вот да. Gamer Legion Бля, сам still Оксана, got вот the Оксана. advantage, but it's gone immediately. 4 в 3. Kato saw that little fake Хорош. flashbang and knew what the implication of that. He's like, yeah, this guy's falling back. Бет, I'm бет. just going to push it. Picks up the pace, even makes the footsteps around the Бет. corner. Хорош? Gamer Legion can't Бет! react in time. О, Now это Duke болды. over the middle Бля. on the Кыл, tower кыл. and Чуть. kill before it. So two players against the three to keep Gamer Legion alive. It's Slend and Towson 3-2-2-1 to тугуй. keep this map 3-2-2-1. Типа, кассети идею курдук. Towson has taken so much damage. on Пацаны, both это бәрі олар, короче, Хада, хочу. Да, КФЦ қайда 45 seconds left. Ну, And just got smoked Оннааҕар as well. кинилэр Both биир of он them бес этэ. pushing towards elbow, Балар so кинилэр, they're э, towards the хотулар bomb site, кинилэр right towards the AWP. бес аҥаар Yuka тухаста. is playing in a Амедиа. safe position. They know mid is М, covered Бэһэ ошо тоҕус by этэ. Kato up at the Бэ top. он бес, он бес, He's это gonna бастыгат take a деген. shot and fall back into donut with no concerns. Here comes Towson. 24 seconds. Yok hayır Like Yuka's Ama- gonna get a real shot at this, but he shoots too early. Yeah, a little nervous, I think. I think the sound Yeah, cue a was little jittery. Oh. Oh, Хорош! he got nervous on the second time. Towson goes down through the smoke. İyi de yaptı Now okey. at Slime trying to save the map. Хорош! Тебе, тебе! Бля, yok oğlum. Бу кэлэ картаны эмиэ саратылыктарын наада. Бля, лайықтыр надо. Кинах пиктерде бу карта. Бэппин эмэ хаҥардык хойутаан кэллим. Хойутаан кэлэн үлүк сэрт баут. Gamer Legion won both pistols on Ancient, both pistol rounds, but they lost three times to Deagles. Yeah, this is that's a Э, дис тымныйда. Түнүгүм аһаас турар. That's a head scratcher if you're Блин, кэлим эрэ. Яхамия бля. Ya bak hele. Хагынак конши бай. in the face. You had a great performance out of Towson that now goes to waste. You had a good start to this map as well, but man, you have to give credit over to Hatsu. Like, I mean, ever since day one finished, we've seen the individual level step up. You still see that individual skill in a big way, but then you've also had some great calling on your T sides. You've had some great protocols and good reactions. This Hatsu team has shown some cool stuff in days 2 and 3 at PGL Astana, and they've got a chance to put Gamer Legion in the bin and send them home way, way too early for Gamer Legion's liking. I mean, the main criticism that I was reading in the general community sentiment is that this Hotu team are just onliners, right? Yeah. And I think that opening game of the tournament, you may start to believe it. But the second day they've come in and they nearly beat Aurora yesterday. I mean, Aurora barely scraped through that game. Yeah. And today, you've taken the opening map versus Gamer Legion while losing both pistol rounds. I think that's really impressive. Пик хоту хотулар пик тэрэ. Тэбэт. You can maybe understand it slightly if, the, if Hotu Ата ача блин блин ханна карта буолуой. They get the pistol, they win all the follow-up. Бэтим. rounds, really nice buff. Мираж This is a не team having to win some of these low Ай, Мираж rounds, эбит, аа. gun rounds, clutches. They do it Мираж the, эбит да. the hard Ага. way. They take the hard road to try and win this opening map, and they do it 13-9. Бастык күҥҥэ Миражтарын намана ньаабыттара дьиҥин просто долгуйаабыттара буолаахт. This in this opening map, we start to see like a little bit of consistency in the players that you expect that they need to kind of have impact to have that success they're looking for. Kato and Duke, the kind of space that they like to take, the aggression they Yeah. like to have, being those front end players and the entries that Кэдэ they бу can бик provide. иллах. Yuka with his AWP. Казахтар, хайаабыттара. Олох андраба. Impact and just kind of supportive elements so far. I mean, they just seem to have a team that's pretty comfortable and, and Кэдэ шу байтат көрүннэ. and that looked like a really clean win. Жартаналар им бала Wins кытта. like that, it's like, okay, Жартанабыт индилер дии. What, what can they actually show Русская us down this group stage? Can О, they make a залга. little bit of a Cinderella run at, from this 0-2 position? Right. А залга дьэ. Because I think now we can start to have Спортивный confidence туох in эмэ teams that the Gamer хайылы Legion PUBG-стер эмиэ this дьактаналар team да. can be competitive with. Да. Well, Hotu, Hmm. this is, you know, Жартаналар. Режимин алар була. Режимин алар була. Жартаналарга сөп тагындар. Talking about Gamer Legion, who Блоктарын карар дьактаналар. Ада олустайын бар дьактаналар. Та Батулин разякта мапа. Бэһэ Мираж мешүйт аа. Бэһэ биздес дьон кырадан коттардылар ээ. Ондук аа. Бу кэннэ PUBG ранда хук була. Бу кэнтэн кыыс оҥорарында 5 на 5. Онньугун заман. Я, онно марын дьэ санаабыт хатыы кыыл. Типа, онно среди среди нас пабгеров 5 на 5 оҥорарында онно. Кадыргы өлнөх бар. Ехала, ехала, ехала. Тугунан оҥорохпут Паскавна. Паскав путах. Ким этэй? Struggle, and I think now we're seeing Gamer Legion like Ким mentally этэй диэбитэ? having a tough time kind of turning that around. Ким? Like, oh shit, the things that were going so Бля. good for us early on are no longer working. What do we do? So yeah, Cyber they're in a little шок bit of a rut шок right now, диэн. and They have one last chance to break out of it. Well, one last chance to break out of it for Gamer Legion. They need to reverse sweep this best of three to stay alive here in Astana. Cyber шок диэн тугунан. Эмиэ каскап э курдук типа. Баабын ини Вот. помеха. Турнир ботах. Среди мээнэ. Турнир де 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 people. Мээнэ бэбэт. Бес беске киси кут. Hello, hello everyone. Hello, my friend. How are you doing? How are you Good, feeling? good. I'm Паскап. feeling Cyber shop занятый барта my hometown. бартанар. Yeah. I'm feeling amazing right now. What does Cyber it feel like шоке, for ага. you to have a Паскап атан team хайабаппын мин. Паскапка көдөргөр прем надо. Ата ба прем атлыхпыт. qualify to take part in it? Атылыйхан ара була. Олсана. To be in hometown. Хэттэм and яах тебитэр to тухас тебитэр. qual, to playoffs, Oh. maybe if you qual somehow, Yeah, yeah. it's gonna be like Ма so бу кем мажор ла so жудотта. well, our Хэттэм яах була памиха хэттэм яах иттагана прем аккаунт атлыхпыт деген. Very good thing. Эй. А меха ми итаге болла. Эйни. Like, so I'm Yes. sure О тух тири. they would love to see you Треваттар. there. О хаттам эле тух тири. But Бэһэҥҥиттэн бу кэсиирдим ол. Азак турниры шабаты көрдөрө олорор диир Мао. Биһини биһини көрдөрө кэпсии олорор диир. Ол кэннэ холонон көрүөхтээх сиримиҥэ диир кыыска. Чего-то такая эрэллэр диир. Казах эбит дьоно. Казахтар чак кыйбыттара да. Аанра. Бэтим. Эс, та кимнээх хараньаабыт үһү. Аңгыскыды бэккэ хаҥарабыт. Наша ба. Быһалаах. Бүгүн да вылет аха. Бастык аттын ыллар так. Уверенность бар уоттар. Ата ылыктар дьаһды бүгүн тоҕор эми. Билин ылыктарына хассыҥыттан уже битэллэр ди. Онна финаллар потом дальше ойнуулар буода. Үс казах, биир украинец, биир русский. Тугу даҕаны? White. Гамбиттар кайбыттар да. Аа. Сөп-сөп. Гамбиттар чемпионаттара да. Бүттэ тымныы халааммыт осына. Туох те. Өрүс Устан эрэр Оксана диэбитэ. нааманнык нааманнык болу. Аан аҕалыы кудук суолбут ким билэрий? Бэтэй. Эһи билэҕит өрүс нөҥүөлэрэ дьоннор. Интириэһигэн көрөлүкпүн диэ курдук. Бу легенда бо Зевс мо Адрен Хоббит легендалар да. Это физик. Трештокерин вызов брать дизама. Трештокер. Детский, да? Кайбап була. Билимин бараҕа. Бэс чыйлаада. Аа, себет теттен. Өнеместер мен надо. Это заман. Бардыбытча пибирге. Крутой. Манан манан бүттүн Того да. Трештокер кирен вызов пранарад. А, лох дискоки кирен суета создавай даннар. Еще да было этого. Татьяны. А, көстөр бодақпы. Бес бүйтэ қалды. Эй, мен мен ең сардыр аняныр мен көз. Помогай базара нет. Көс не мое. Машине вот такие. Мен рут көз анюр этим. Антон побогай господи. Ну так, блядь, спокойно, фаска один на один. Таймап так и это нах. Это, по идее, сен саған чысы да дақына онюқа Побугы сен сарын таптақына кыска. На. Мені атын деп ашып тұрыр. Олейін қадар настройкалыхан алым. Ай, бу неге дьаллар дейин. Бейсе қол стриме батта ютубкас. Дайфер олар бараган вызовта. 5 на 5. Бэппен ол ким. Билигин да лан турнир бастыкы мандар. Мандара шааспат буоллаҕа забис буолуата сүрдэн. Да, басты күндер олох туох этилэр а. Уже иккис бэһэ уже чусудаабыттар иди зааллары. Күнү Бейне обновляйдааппын. хотобут. Из-за принципа обновляйдаап. Вот тогда оннук. Но ПБГ стрельбатынан кысыны Кыыс кыанар. Оттон кыыс оонньуур уолаттар побыйы дьахтарына үчүгэй бат оонньуулар бытта. Олоҕус. Оны билэргит буолуо. Баалара же баар буолар диэбит курдук. Онно побуга үчүгэй диэн туох бытта. Ыллын даҕаны киирдин, новичок киирдэ даҕаны ытан барыларын ытан кыайан киирэн барбат батта. Стрельбаҕын жестко уһуннук билиэххин наада дии. Зажимҥы тутуоххун наада, араахы тыргырбыы үөрэниэххин наада. Онон үчүгэй бай. Холобур, эн Warzone-ҥа киир, эн атын онньуга стрельба дии холобур, аренаҕа киир, ытыын чэпчэки, сразу хатыгын. Биир күнүгэр хатыгын ытыгыны. Побуга оннук буотах. Хылы хылынан барыаххын наада. Онон үчүгэй бай. Аписка эмиэ стрельба атту. Аписка вообще стрельба атту. Зажим тутаргай. Уга диэн сымыйа прочист. Эй, дьэ буолла, байтты. УВГ-га эн улахан картаҕа түһэн булла. Ону били КСК курдук кыракый карта буотах биир харас пайт буотах. Хайдах баҕар хайдах ханна баҕар кисиэхин сөп булла. Локацияң барыта хадьаан диэбит курдук. Тактика бөх Киирди киирдим заман. Чара. Кера чаты. Кира пароль биттен беске жер. Сурдум я. Ыытарым онно. Кисен ыраатта. Аа. Ата кыз сатаабат ки он ки хайдах боло уже була. Уже вызов поворот заман Вызов поворот. А, уже вызов порядок. Касы кисе хатта ким бар кисе. Чисто помогай им кытны бу вызига на тум була. Каждый одни тус-туспа физики, фишки, главные базы иметь. Потом ну-ка. Кидин да фаскапка физик. Я кидим, кидим, кидим. Тара. Блядь. Биттен беске дери. Бабыга хас хас хаска ойуулары хас 16 команда. 6 16 команда. Хэтто 12 оонньуур. Биир биир картаах холобур. Блядь, это ырыты Онно ол бүтэһик команда кыайбыт кыайар диэбит. Хара, IP берді да. Ай берді берді. 30 күндө хаалла. Ой, тот тат саллайды. И это 5 на 5. Кидим кидим. 5 на 5 оонньуохпут доҕоттор. После этого турнира. Фото. Гимиш Та баар да? буохун де. Сыбан, оонньуу барбын да мен. Оохун де. Көрен кибин да пароль. А, тохтар бір иккистен киириэм. Астаңғы турикка PUBG читак это был. Ханныка именно. Навидар контестоватлар бата. Тоҕо да ол бэппин абарас. Мин эмиэ аҕаскылы аҕаскыла диэммин на расслабоне вообще ынтырга дьыбым диэ курдук. А бүгүн кыз барда эрдэ буолла. Башым аарын 12 часын буотурар бүт туспуралар. Да. Барда эрдэ кисен бүтэ аллар балаҕа. Ол эрдэ буолла бала. Ай, заебал, Ньютон таһара турар дии, тоҕо маннык хайыырый? Өллүн дии уже. Пари диэҥҥин да. Мен мен иди. Кибиккин да тан. Welcome back to PGL Astana 2025. We have got an upset on the cards here. Hotu Истемни Ора этин дии. Ада, ада. Ата атын Ора оонньуулаллар. кыысар иһинди. It's a map that Hotu Ай, заебал, мне таһара Бес дии. карараман бадам дии. But the problem is not today. This is game Хай, хай, хайырый бу. and Hotu haven't won it a single time yet. Компьютерин таста алпалаах. Аа. Замантан куттанар буола. Тара. 13-8 loss to Pain, 13-9 loss to Aurora on day 1 and day 2, but like we've been saying, it's a completely different team, Бу even тугуй on да бу? day 2, but now on day 3 even looking really 2 strong as well. So, ол I don't know, 2 1 Л. I'm hoping on some 2 level 1 that диye Virtu кутта. shows us in this map why they picked it on the first 2 days, right? With this kind of step up, with the confidence they've now gotten from a couple wins and a couple Ай, good matches круто. against strong teams, against Aurora, now this win against Gamer Legion. I hope the confidence is at a level where we can see some cool ideas. Because I mean, it's funny watching them pick it on the first 2 days because it's probably the map that I've seen Карта the дроба. least in terms of YouTube карар буллагана пички кирен дот. playbook, in terms of development, in terms of Эне protocols. ссылка да барды. Like their Anubis has looked better, their Ancient has looked better than Mirage. Nuke has even Баха looked better бата than ол. Mirage. Ну, когда So, как I mean, харар. like, it's kind of Олор like, бэйэ let's see, харар let's see why you're например. picking it now because there's no excuse. If this is flat, then I'm just kind of confused why you guys were choosing to go here. Right, and I guess that has to be the conversation. Победа, for поражение, this team погар. is like, guys, we're Аа. one map up in the series now. We get to play Mirage. Like, let's show what Be we can do буолла with да. Mirage. Let's show why we want to pick this. Айка да, уже да табатын да. You've got them on the rocks. here. Sen vardın? Дere атын Yeah, let's give them the old Биһиги deagles. көрүмэ битакында киирэн. It's cool. Honestly, you don't want to have to rely on the Deagles. Один кiki but, синерелер. It's in the back pocket. They did it three times. It turns out every single round they have a Deagle. There's They should something just buy special Deagles happening. on the Бу каст кырбапет тугу ата. What do you think? Э, ман көрөх маар. Онда ман олор дих маа. Like, after that. I told you, I told you, I think the conversation between maps was simply focused on how they play low buys. Like, Дere like we can't, Юки месиде we кэбит. can't just like kind of sit around and jiggle into deagles. I know like some of the shots weren't. They, Рефтарын some of the нарды shots were just bangers. Like you can't do. anything Аа, about it. рефтарын Certainly нары. Ash is just like, guys, against Интересно, low buys, this is прошвайдарнар. how we have to play it. Let's make sure we're all on the Ото same же page инфа барды удакта. philosophically. Алло. Rush up catwalk towards the B bomb site and Hatsu scrambling to find positions. Gamer Legion won both Oh. pistols on the previous map of Ancient. It's a good start here from Hotu with two kills. Lampada Oh. coming in, Slen trading Юг it back хаяа to эслэ even бэтэ. numbers. Not just the kills, but the positioning of Mizu Физика. makes this tricky. Вадя. Когда юга бакал. Pushing up, it's going to be Юг бар. Zurich going down and looking to try and get Oh, that kill Юг on the хорош. ground, and there's no Лакми, problem for Slen Мизу. doing that, but he's down so low in health. He's looking for the Юг ace. көрдүн He's looking for everybody here. Mizu does not have the kid in his back. He's just going to go 10 seconds. He's just going to go 10 seconds. He's going to stick it. No, Slen, dude. go. You can't let this happen. The 10 Бля, seconds да ты там still хорош. denied. As Mizu takes him Ребят, down бастык regardless, he аттанулар gets вот. back to that DVS. Уже үс карта примерно бар. Fair play Шанс. for Mizu though. I like the ambitious 10-second stick. I think he had to have had the comms that the last player was really, really hurt, was red HP, so he knows he'll have like that little bit of a second. He takes Чити that диэн risk of помню saying, кадыгы "I'm not этаң gonna диэн hit an instant headshot. I'm gonna have a chance, a shot or two to clean you up when you eventually turn this corner. A really tough 1v1 to win with low HP. And Mizu takes a pistol round, the first for Hatsu in this series. Бу билген жолор картара. That's a Иккис bad sign for Gamer Legion. Иккис They don't карта want a pistol уже round. бир кыйлактар Uh, кутулар. They gotta try and bounce back with some deagles themselves here, Gamer Legion. Бастык раунд бар. See what they can do with them. Towson Rez, PR. Байдабыттар. Hands of Slen. Аха, бетте бет. And it's gone. So that was Allah your Allah. best weapon. You could It's out that. there. It's picked up again. Уу, жигше баха еді. Gonna be ZTR getting to work with it. He's gonna drop back. He has Kevlar as well. He was secretly preying on his teammate's downfall. Yeah, he was just like, "Go die, man. Go, you got this fight. I swear. Go swing wide. He's in window. And then just steal the AK. Yeah, I got you. I'll swing with you." Русский стрим хобаапын да. Она мана киримен арада. They're gonna have- yeah, exactly. Бэхэн курдук Yeah, көрүөххэ. yeah, Зачем? got ZTR just using. See, this is what he should have done for his teammate, right? Have a little pistol bodyguard going out in front of him. Yeah. Хас бидди кимин этин истартак бата быйыл көдөбөппүн булда. Хидре аранын жемиңити итте. No one peeking, no smokes, no utility left for Gamer Legion. So this is a long route. to Ki run кимин here. эти ататын. You can Хайда see көдөрбүнүн lining up көдөрбүн three доттор. players to peek into this, to pounce, to collapse on this Бля, attack. ты куда That's a дрожишь? good shot, Бля, but the нормально AK ты, catwalk Мизу. player, ugly spray from Mizu. Бля. His teammates have gone down, and so has he. Yeah. Deserved after the full mag goes without any results. All right, we've delved into the craziness already. 45 seconds, 2v2. ZTR has slipped through the murder hall. Coming back over towards Lampada that has the right idea, the right lead. Can't get the kill though. Сама. Done. Закрытый неры. From two sides. Can he work Хорош. a kill at least out of this? Yes, he can. Хорош. Down, and he's Лампада got ташигна. both. All right, Lampada, well handled. AK thrown to his teammate, and he's got the M4. Yeah, that got dicey. That got a little dicey. He worked himself into a position that was like, oh crap, now I just have to stand and fight. I have no other options. Thankfully, wins them both out. Good spin on the Mizu second Саха. kill. Gamer Legion, they actually have to break up without utility. The fact that they Ми survived this Мизи collapse, Йоку one онна catwalk window Лампада on хахалар. is Онна actually икки super казах. impressive. The fact that they traded out in that fashion is really nicely done. But a great recovery from Lampada. So 2-0. Поздравляю, дигэним. Дюк мэйдэһэмэ да, Дюк. Икки карта бар. Аббас. Уже да. Ага, уоттар ме байдаабыттар. Аа, куда Түмэри бытта. Бэтте бет, бэтте бет. Оо, хорош. Бүтте хачылар бля. Икки иккитэ байдаатылар дии. Бики иккис картыгар туох бай калаш биледи. I think the first three rounds of this half have been a punch in the face. The pistol round, the reversal in the second round, and now just getting slaughtered in your first buy round that you had set up so nicely. And the fact that they are crushed that emphatically kind of alleviates a lot of the economic pressure that they were applying to Hotu with that kind of a buy and the success in the Үс second саха round. оны икки хохол. Hotu gets a little bit Причем of тут breathing хохол? space. Now it's Tech Nines and utility and all Осуждаем, that. осуждаем. Хорош. Try in, and it's going to be an A execute, a set piece. Икки All казах five мында players үс head саха. to this side of the map. Only Kato to defend with the FAMAS, so he'll have to play it passive. Аа, Flashes raining in. Kato just gonna play it behind the ticket box. За ону маны кассир бириэмэ суох турнир көрөбүн. They're gonna push him. They're gonna try and put pressure on Kato, but he Здорово. handles pressure very Здорово. well. Not this time. Towson gets rid of him on the Tech 9, but the rest of his teammates stepping up. Э, It's бомба the rest of иттилэр. his teammates. Хайа кэллэ шива. Fasura that's got the kills in this Тайсон round. тыына суох. Bomb planted for Gamer Legion into the post plant with three committed towards CT spawn. Yeah, and you know they have control of О, CT, үһүн so батла баттамана. Хорош. Yeah, Э, low люди. HP on Towson Ребят. gets cleaned up. Here's the flash. Just gonna wait a second. Лампада хайысқалады. Жүсу жүрді. Oh my god. Хорош, лампада. Хорош, блядь. Лампада еще буолла. Бэтте бэ. Бля, звездер нах. Идлер бата ваша. Вак индивитер бата бара. Perfectly predicted exactly where his opponent is. Ба, ошо вактин хулиялар олар бата чатка. Lucky boy with Да. his sassy little taps. Дүрэ. Yeah, he's like, Катын билер Yeah, индивитер. that was crazy. Okay, well, the bomb plant at least. Ган 5 тен Вот эме the- саха болон юрин. Батлыга бар. WTF индивитер. Эти Ким Дюк эме икки гине пресерлав деп бетте. А? By the nade that was intended to There's break the smoke. smoke towards CT. Lampada starts just tapping through the smoke. Immediately lands. Маша мастер кылар ойнуулар мындык. Back on the retake. Tough turn of Можно, events. что ли? Tell you what though, this Hatsu team Ну, is looking Володь. like they Тренер. are dropping Атын the ball. тугу энэ Мастер кылар эригер мындык хехтах тухтах ойнуур кухан бабылах та. Take so many games to Mirage and kind of the Ага. struggles they had in the first Бартан few оны games. калтырер болду. Much more solid on this CT side. Аа, антен каден еще деген ула. Early, heading into round five. It's an Alpen Slend and AK-47s across the board. Тасын кимне хайда болду диор алу банда. Кыйднер баста. No Эс. real Кайдахтарын nothing видео. really to provide like a compass to point you in the right direction of where to attack into. Группа, кстати, вот So это. likely Gamer Legion with this first А, билин котордохто баша турулар. Хамалакка баралар харас. and see what kind of results they can Просто get. бүгүн кайдахта даш даш ойнуу хаалла. Ай, бля, бир катырлык. Икки кытырлаат. Да хачылар дом петте. Да хас карта байдылда дедилер. Эпти. Бомба уралар да. Олар макачы. Оны стрикталатыр. Түрк кыралар Ага. Аа. Дere Mizu şu batı kadar. Хорош. Олоғшы. Хорош, Мизу. Mizu pushes forward. Telson just not ready for a CT. Тобу бәдерин карталары бас шөйдүк ойнуулар. Бәрін карталар отақ бұл кімне карталар? Региондар. He's about to have a slant challenge. Ай, олар табыттар да. Ага, ага. Бә! Югыны, югыны, а бүгін баттар не? But it's not gonna work out here for Gamer Йоко Legion. хорош, а. They've got to start this round 3v5. Мен тугара атыны көрөлөр алмадым. Мен комитеті дыр көдөрөлөр олар. Going to be jump spotting one lurk and PR is going to be smoked off. Мә, So, I mean, he өтін can't тула. even help initiate any Супер. action to take some of the attention away from this B hit. Presence called out from Mizu utility dump, but Евгений сам знает, jumps and что sees пишу. Nothing. PR wants the fight. Вообще He needs to поебать. provide the opening, some kind of kill that makes them А nervous четыре about на- this bomb site, Хорош but he can't лампада. find it. So back to B we go, and Mizu in Ой. perfect position. Отура кейдер шөйдер да. Уже инфа бар. Тетикке. Сама Юки. Ол ошо мол. So ZTR burning in the sight. Smoke goes down and he's going to survive on 14 HP. Бра, окей, кики хайын хэпти. Short side with his AK-47. Еще бар. Ачы судьяда ола. Еще бар, Жүк судьяда. That right side, Yuka going through with the Tech 9, applying pressure. They О, know the rest is Хорош. Юк молодец вы. but loses his life regardless. So it's Куда? ZTR. That's- Okay, he's got two. Мне It's патрон надо. okay, Teed up here for ZTR. Блядь, биир патрон надо. Пистолет! Хорош! Хорош, Йоко. Да, жаман ылыр. Онтон тетик. Ото кычы олақты дейін бит Япон. Бомбейтендер, а? Бұқа қачан алар өт. А Йоконы жестко бәхке көрөлөр били. Йоко хорошо. А. Ныралар ол ол. Бә хайлайт абдара. Кыргызстартан хам ыраах ыраах балар тибиттер да тиэнделлер да. На. Уеш. Онтон ПГС болотуруп да, о твистер га да. Твистер қайсы бұттары? Бәһә көрөр Басты- биле басты оптар карта. типе көрдүк эте. Биле биле холус бай. Нюка. Дюк Та бәһә шөтү ойнаптыр. Лера күн даалымтыр. Бәһә уже вас. Ачылыр үппәт оларды келен бомбейтендер. Elimination on the line versus Hotu. Вот брапыки. Дюк. You're forgiven А, for уже loss against поздняк. Spirit in a 13-11, 13-11 fashion to kick off the opening match of the tournament. Бә. You Хорош! Бля, лох. Furia with three Блядь, losses, я Хорош! and now they're О, getting бля, far ой, Ой, бля! Yuka was close to all three. Бә хойтулар омулатын сайба. А, Ай, хойтулар омулты. Бетті бет. Хорош. Аты ел көріп Без жүрді. шанс ыллар ыллар. Ке хотан кам. Баша суға кырынна. 13 нольга. Кая күндө? Бэхэн 49 49 4 Бетті бет. На. Дюк олақ ире амайды бұлақ. Жүк ире алла. Да, когда у тебя ноль киллах, блин, наверное. Бой, Миш, сейчас. Эс, А. диски его дигне. А. Это же всякие, будь не руссконят. Еще я так, Йоколах, Бу- когда я еще Просто когда его жонру көселік. Кадагаттан хая далат. А, биле да? А? А? Не трекили? Да. Э, Криспер, сага видел дегендер бар. Главное, кураж не потерять. Красавчиктар. Андыга. Э, твистер тут жаван хаджалар бу бля. Правда ба. Бас чат индиан баба туру атас. Метвич, это ухата харды. Жесть. Да. Это ссылканы кайда качайды уни заман? Код 4-ны? Это простой. Кир бүтүн мында биде тура. Скачать тут тен хуругаватты. Чет. You got to. He knows his Deagle moment's coming up a little bit later. Муньяк- Регистрация муньяк махын ара. А, регистрация махан просто ватты. Тайм-аут ыллар баахта. Ол дуол олар бата центрга. Шу олар. Ара ханта қабала. So they don't have enough money for a full. Адак package. жартанабын дейді там бу блога. Start buying some Том tech качать knives, бери. a little bit of utility Икки and ага Сергей Kevlar бар. around that. Фиджик көтөк But паникалан, Rogue паникалан ыллы ол. squad over the last 2 days. Один на один кисе где. Вот еще Обновление, да, игра. А? Скачать обновление, да. Ау, тура. You think Хотя of видели some of the rounds that they've gotten close, the low buy You got Kuro that. round where they kind of walked middle and broke up that stack. Well, that's not going to happen too often. It's not really a round you're going to call for. Oh. And then you just had this close 1v1 that ZTR loses a couple rounds back, but even that was a failed B hit that turned into a stellar performance in a 1v4. Кум качайды So абын you're да. not sitting here like, Oh. "Man, we're able to Э, get into this турнирде A bomb көрдөрөн site, эле, какой 1v1, качайды we're ани? able to get in clean and have a good Ой, ба, аты екі мұрын качны качайды аңытын. Slides over, good win, blinded as well, but now they're gonna wrap around Да, from the да, bottom. Where are the possibilities? О, бля. Cover out of ammunition, Towson takes him down. Finally getting a kill on that Tech 9. It took a while. Ooh, Fall Kadeu. Secured. And we got a 4v4. As Hotu Ha, Бля. бля, суетана дигин. T А так пистолет кылар де, так, по идее. Бирки калашта. Бет. and Yuka. На, хорош Йоко. Towson goes down. PR's Deagle chimes in. Самым, самым. Хорош! Хорош! Блядь, ебаный. Бітті. Охорондай. Делать. А, а, лампады А, идет. ше, лампады бәрін көрдірен әрі. Хады себейскінің бала. Он килла Когда болды. 0.4 олар, лампады 10 килла уже. Блядь. Оп, Бу здесь карта мир жанры шөй бу. сайтлы жалар еді. Бу буолар бат. Биир условия анньылла була. Дии. А то хотолар, бля, топ-50 таки бы хажаттар была. Хаттан хаса тураллар. Оны топ-10 машина хажалар бля. Бу Gamer Буолар ба. Атын диэн топ 10 баллар сюда. Топ-10 хажалар. Атын геймплейдах бу командалар. Бә топ-6 таки сүтүрөт. Хорош, блядь. А, Йоко дикий А, деваша. Юки лох лучший, на. Юкин лох А, фанат, Ник фанат Пи- Ник- Амтарова. Ник- Ник Ник Пи Йоко диир. Хорош! Хорош! О, Бля, Мизу. Давай дай стоттели. Доброжитель, Мен күтіп А, блядь, лампада. Қандай үйрен түйрен бар дейді. А ташигин ақтыра, дашидыр қалдыр де. На кораже. А, бля, девасы ты. Короче, читай, да, Пуштур. Bir an bildi. Паха. Говорят, в арену нашли оладьи. Няма bir раунда. А, бak тура саңа арада моменттер истебит, да? Ас хуйня вот бир бир раундын. Бир раундын бартын бахары. Эскан куда? No. Evet, Кача главное. 5-7 баран ехелер ду, или 1-7 баран еханд. Бұдан шөп. А то блин бир раундлан кураштырыр киремман. 13 хая. Э, кураштыр уже кийбетти. Уже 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 шейди олар олар. Када yok алашса қалла. Отта қачалақтыр. Нормально. Адам наха суха хайыр эме. Кыйыр. Ребе. Айкын. Блин, башы, бұдан еще турук колор доктор блин сема динга. Ата бәһәңгелер жестко дер да, жестко ыгылды да. It's hard, like in hindsight, to Высокий be лида. super critical of this Mirage pick because on one level you are like you're picking the map that they've wanted to play in their first two series, but they've lost. Ушкамы both of тураттым, them and didn't тураттым, look ту алла particularly хайт. good. Like, if you're doing- If you're doing your research and you're watching those first two games of Mirage from day one and two, and you're Ash, you're like, Ыгалар да. this is awesome. I'd love to play this. Бән game. тылылар окудукында. Кадыр бәм удилы кумбарым. Курсор була диндин. Дере. Ыгыман ыгыман да ват. Стримдер. Ой, лампада, Хорош лампада. Лампада молодец. Лампада лох. Хас килла? 11 килла. 11 11 кило. Уже быга бар баттар oldu. Бля, дюк, хорош. Well, the response in the previous round from Game Legion after losing the opening kill was a palace push, right? Two players coming out of palace. They don't really. О, Хорош! блядь, ёпта штрет. Үс кеде. Going the way of Game Legion. So Rez and CTR stepping up. So 3v3. Йока Виктор. 3v3, no gaps though. Күтө турар бу кийини. Defense is split 1-1 and Hadi 1. yürü. Ока бәле. Тайм проебала. Атын көрөр. Mizu in the window. And Lampada's once again going to take that Да, кийди бу кий. to push forward. But this time he's not going to be too crazy with it. This time he just stops in the corner until he knows exactly what's happening on the map. Doesn't want to push it Валла, кийдилер. again. So Gamer Legion, two Ля, players мя, from Виктор, head ты. right at Yuka. Алар бодак дейм. Playing very А. passive. Основной уже того. Seems like the first engagement will be this one. ZTR trying to Ал get түшкөндө Mizu толук. up on catwalk. Хайын надо Йока. Билеген. 25 seconds. That's all they've got. Anlamadım Mizu. Mizu's going to move to top middle. And get the A flag. Кандидаттан баранар эти эти бу дырканан таккар. It's interesting. Фалатлар. Takıma, He used this takıma, idea to kırın flank durun. me already though, and that Lampada hasn't really kind of budged. Oh, the peek from Ya Yuka. oğlum. You got a flank coming in. Stay passive. Yeah, you've kind of screwed that one up. Kıdı kıdı spilez oldular canları. Around the back. No. Slen's gonna back up into him. Slen's gonna back up into him. He has no Ма- idea. Şu, şu badı kıdı Mizu. Mizu Scope. Блин, yukarı Ташигина mı? Мизу Мизу ташигинер бли. Still far away. There's the free kill. Oh my Oh, god. he might Lan kanı yukarı. What a play. Mizu gets right beside him. Trigger disappointed. Bet. He's got the headshot. Bet. Looking for the second one. Hasn't- Бля, kanı yukarı. Hasn't figured out where he is. Бля. React in time. Хорош. From Lampada, but he doesn't Bir really hatta bir sevgin bile. get into position А, in time. сейвген. And О, бля, хүрагым has делла. to save and- Ардаман. Бля, сен еще билеген А, Просто Wait a little bit longer иккис for кийине to get хайым closer. хадама хайбыда олар Yuka's still alive. бля гений болар бу ваше. Round for Gamer Ха, Legion кес to киһини win. паласка жердеһаныр ба. Палачек кирбитте. Сен лишка олорор Ата халара онно олорор булар диэн этэбин. Пага сайбыта болар кэннин айан баран. Да, шы гений болар ба. Ана бана капшымын угу немен тымны да. Ол hulдum ол. Не себебин каран тугунаны yok. To get back into the map. If you can break them here, you've got a runway to get up to five rounds of the map. Капшымын which when we were sitting at 7-0 with how those rounds were Мана played. хеги хунан келер индия бетте. Бері. Step closer to the Deagles. Here comes Rez. He's got a kill on Mizu. Well, hey, there's the first opening kill for Gamer Бля. Legion. This is a great Когда fight. вона And хайдла now деме. you build upon it. Ай, And they picked бать up the pace, болота. change of pace, a little bit faster, a little bit more aggressive, and А, Hawkins бля, got бу everything safe already, but it's not Пес, fair. бля. Rez Кини, эй, рис Читай. кини. in the middle. Читай да тач. Еще, еще. Хорош. Юх, тащит. Step away, Gamer Legion. О, арыялара. Break you and Rez like, okay, let's put that one to bed. There we go. I think he got styled on in that little duel, that open space duel against Duke. A couple rounds back. But Since then, he's had enough. He's- Хайди бит доктор махлал рула. Triple kill so far, chance and a Хорош. Here's the Потом на меня успеть давать побли. Lampada, does he want to go for the 1v2? Does he want to save the AK-47? Not a lot of money behind this, and he's gonna step Бет! На, бля. He's got a lot of utility. Бля, пабыгы хайытатыл иккени бик бултаратын. An AWP here, I'll А. Бабыны билин yoka берега. Онда келер ран Hold алар. out on Hotu side. Gamer Legion fighting forward, fighting into this half. A 7-5 Ай, recovery мактадын ады. still on the table. Great round from Rez. Another 3K for him and Петр Колесов. Бастыгыр ан кайны хеллер мына бу хәтта хәттеска кайны хеллер. Yeah, it looked like Это those shots скада? might be pulling Манага- back in. манага Here with докторына the fire res. Василий Кыялар дем Дроба. оларда. Round is on. Туа доктор. It's gone the other direction, and we get a timeout from Hatsu. And more than anything, I think more than anything strategic or even you know. А, билин кайыктарын ады. О, качы качы галяга осты бля. With the money. They have that AWP. А, бұның базы да. Pass to Yuka. МК M4 бар. in the hands of Lampada as he's invested, but everyone else is kind of stuck around 2400 to 3K, so they got to figure out exactly what kind of a buy. they Котор want. Yoka абыйын бедлер. Doesn't look like any deals А вон are бедлер brought, which is yoka. kinda На вылет sad for игра. us. Первую карту спокойно взяли, ага. But Rez has really started to be a wrecking ball over in middle. That's a really nice fast route run up catwalk to catch them off guard. Sahatu thinking this is still going to be kind of the standard game they've played up against. Доктор эди, бу тоҕо муктары бразилистер да. Э, бәпин точно. Это бары бразилистер болтар. Dictate some aggression. Well, it's Нигун early бразилист. style out of Rez. Брат тройнит. Адрага бики. Бу А я бразилист дебетинде. А, я бразилист эмне бар. Би болуп бираса. MP9s for Kato and Duke. And we got Mizu on the FAMAS. Лампада раф турар хаддара. This is that are starting to form here. Лампада дуатын кимити. And they put the op over at Э, Юка Quick to турар start эбит. the round, obviously. Then Yuka's shifted over to the B bomb site. So watching the B halls for Лампада бут Market, позиционал орпутта бутта. it should free up Mizu if if things start getting spicy over in middle at the A bomb site. Free up that rifler to have a jump on the rotation or an early look to lean towards in that direction. Gamer Legion is reconvening here. Two players at ramp, one player Олордоллор иинебит, а? Palace, the other two over at Астахаллар, middle, то so есть. likely to try and set up Rez for a con play. Нар лампада духа быга барадан көдөйдө. Быга келер бля ага Duke has келдерди. been Incredible, but stuck on an MP9 at least in this round 11. Лампада арахан болду. Итте. Rez getting into the Ким window. итте? Just in time as Yeah, well. just Duke. crosses But as that smoke fades away. Duke Кыйыр бу? sees Курдук Хорош! бу. And he's going to fight Rez. No problem for the Хорош, MP9. бля. Хорош. Lampada. And Те-те-те, сама лампада. Истебетте бу. Истебетте. He goes to the Tech 9 instead. Хорош, бля. Хорош. Ёбаный. Redeem himself, but he can't do it. Быр, блин, сейвигне бар. PR to retreat. Why did Post we up have to to? eight. Why did we have to be? Камбек Хорошо, да. подденью, кыйктыра легион инди ханна бары. We can act like we didn't. Олса ханна бары. It's just Инди, I mean, no, no, I know the feeling. I know what's going through his head right now when he Yeah, hears this. He's, like, really Yeah. pissed off and frustrated. He's got like it's just Блин, кайылар. so many Тренер ким ideas. эти? It's Ата, like, а? you're watching this, you know the smoke's about to Мау. break, you know Мау. there's a chance someone's Ам behind крутой you, so ки. just have the scope out, ready to react. And then also, you know, as the smoke fades, your teammate's probably calling, saying, I'm going to make the play. Can you flash for me? So switches to pull out a nade, and then all of a sudden you're lost. You're just about to change your position to set up the flash to activate your teammate, and someone's actually there. So the timing, horrible. Communication, horrible timing for it. And Slen just feels like a little bit of an idiot. Хайкана, скризи хрюпота. Заман го один на один кызын. Why is that 7-5 dream? Скрини пиздец киир, а? Legion in this half and the best Раскайдар байлар кызка. Наһаа хайааман да буолтар кыыс оонньообуппун. Оо, лампадабыт авыымы бүтэ хадда бу биги. Ячок таҕыста тапайар. Четко четко. Көрөйүк. Ты же сухо вода вода. It feels more powerful because we just switch into the POV, right? When you get there and he instantly dies, it's like that feels way more like a banger. But good shot. Блин, астаалар батта дии. Double op setup have an impact immediately. Two opening kills provided for Hatsu's defense. Боло. Now it's just a Ага, matter of last mopping cut. up the remnants. Ласка Право көрүй. У тебе сімейна команда. Прямо аппа. Такый япон. A disastrous day so far for Gamer Legion. Юкы ол табып плыть. Elimination on the line. Бу here бу in Astana. киирэллэр. And they're gonna be 9 Оо! Оро! Лампада. Эргэнде уол. One map down in the series. Бетте This бе. has got to be one hell of a Хороший, бля. recovery. It has to be one of the best turnarounds in Gamer Legion's history. to Уже stay на alive кураже in this дьаллар competition. уолаттар. But Ho2, what a day at the office. They are seizing this opportunity На. to take down Gamer Legion would be a victory that would give them so much confidence. We talked about, that frustrating close loss yesterday against Aurora, Yeah. but that has got to have made them feel very confident that they can But- beat Да Gamer били Legion мистерил today. лыктар да. No, it's but it's a different kind of frustrating. It's frustrating because you're so close and you felt you had a great chance, but you still realize you're massive underdog. So it's not frustrating in a sense that affects you into the next day. You're just like, damn it, we had them. Like we know we're good enough to have won that game and won Гра. that series against one of the better teams at this event. Against one of the better teams in Стан the world. хайда So кайдахтарна. it's that Ой, кыр. frustration that Стан кайда. as the coach to kind of funnel, like channel that and turn it into something positive for the next day. And look, I don't know if he actually accomplished it, but it certainly looks like it inside the server because these guys have no lack of. Лампада confidence мешок from day тебе two and раскидати three. я. They've been А то же every лампада хойтан day of он the кирер event. туга. And now are looking to Туга reap the rewards here in this 0-2 Бәтиге. matchup to send Gamer Legion packing. Бүгүн еще бу From опытата. Astana. Уже олта лан жери билдехтер же били. Set up to close out the half. Про про игрок тренде чувствует. Бэхэмит чок ханяутра. After every round victory is because it's just so comfortable for them. Like, yeah, Деревтә жер уолта. Ай, кыды. Well, they're starting to А enjoy та it, жадыр right? точно They're, like, бэппин. comfortable inside the Вот это server тоже with the блок games. You тахарди can see интервью you не can, кыды. like having some fun. You could just having fun with the camera as well. So you see, like, there's no stress. There's no concern about this match. Like, they Пошел. came into this today, one ancient coming into Mirage. Башы суха гэмдэн шыбалды. This is no problem. This Не is в те comfortable. пышок ты дал. Ласкатава. Yeah, and Ash can only look on in despair. Ида, ида хандык Realizing the work that needs to be done from his squad. долгуя. And also that feeling as a coach that, like, you can't really do anything. You can't hop in the Юго server. бастыгы күнгө русска yok bir бата. Не yok битте. Эла. Эне бит кибит. Билген уже на кураже. Бэхэнгиттен бэхэ мешилген яп. Бэхэ бастыгы аттаттан эй кис кис кататтан жөшүгөн яп. Hatsu attacking into the defense of Gamer Legion that's got to make one Кыды билижик. grand stand Мизу here on усалдан да. Mirage if they want to survive and fight in a third. Мизу Otherwise, Ким эрэ they're Бүлүү eliminated диир from PGL Astana. Аталар быгалак. Аталар быгалак. Лампада алажы уран баран кирбити. Андык быгалак. Көрө хара. Бадла бадла бадла. Мирашка кыты күчтәкте кыду. Кыты. Need this pistol. Кыты не? And it's a slow start to the round here from Ho. Андык араксалар быгалак та бихи бепит. Kato walking up through the underpass. Mizu going to be with him. They're going to boost one player. up to the Казактар window. PR just about spots КДО him. на Ай, The worst timing ever, but Дюк. Eventually gets back to see that player off. Пыр. Does not take the kill. О, да кидлер. Connector, Күсүн, Reds gonna күмүнэ start права the түтүн. opening kill for Gamer Legion in Бля, this pistol round. пёс. Айы, бля. But Ho2 maintain Жускалла. pressure. They get Бет. the kill Хорош. on the A site. О, Kato's gonna ты. clear the slide. All gone in the blink of an eye. Oh my God, Olga Kazakhstan is the Билер two билер кадая Kazakhs күдө pushing forward, grabbing all the kills, and just Kato remaining. Or excuse me, just Бетте Kato бет. chilling. Уже in the все там stands. аны Самый- быка. о, Here. ZTR's Самый gonna turn надо. the corner. So you're telling me Дабл пик. Дабл пик. 2v1 all of a sudden. Бетте бе. Хорош. The open. Kato's got that kill from I'm CT. getting too excited. Yeah, you're like, yeah, we're ready. We're ready to watch the Ho2 upset fully come to fruition. PR's got a headshot on Yuka. А, спайдаатым. No kit on his back, and No real chance at all. So we're now 10-3. Both pistols won by Hotu on Лампада Mirage. таатта Gamer булуохтаахта. Legion got them both on, Best. on Ancient, so it's just fair. It's not Hotu's fault they couldn't convert the victory. That's true. Таатта буластаама хайдаем. Didn't win any of those low buy rounds, right? So, so we're now looking at a very difficult road, the most difficult road back in Ooh, this game, after Gamer Legion. I just don't even think it exists. I think Кураж if you хапытар take үчүгэй. time out here and you, like, Бурята нет. roll Rez's chair Аха. back a couple feet and you just like take off his headset and just talk to him alone and you're just like, "Look, bro, we ain't winning this unless you give us something right here. Like, we need some energy. We need R-Easy. We need Граната MVP. Или We need муттапиникла. to get a Тоҕо да triple буолан kill that's gonna save the day, that's gonna get everyone hyped up. He's just like, Кыҥыттар романтикалыы романтикалыы What kind of bad турнир decision кыралар дии. get there, just make it happen. Кыыһа ата пушок диэн буолла. "Let's see how we do it then." Дьэ пыр япон блин сыһаатыктаа көрөн эрэ. Be holding up in the ladder. Кырыыбын эйдиин. Ада хорош. Ити баайда көрө сыһаатыктаа. Mizu's got two. One from bullets, one from fire. Пёс, бля, турга драула. Yuka's taken Э, damage. рез. He's down to 4 Блядь. HP. It's okay. They got all the time in the world. I mean, and look here, they've just paused. This is how comfortable they've become over these days of just saying, Yeah, "We're but gonna wait for you. Landing You киһитэ guys are the one who have to клавиатура justify the наһаа fact ыраахтара that дии. You guys are the one who actually have to do something to bring this round back in control." Аа, хаддара тэйчи баадьадды. They find that push, not able to punish it. Хороший её. Called, but they have information. They know one was О, spotted. клавата жестко They know тэйчи the сидер FAMAS башы over towards налево. catwalk and window room and ladder room. Соседний Now they стол. can Да. adjust around. О, бля, читай дадлар дии, бля, көрүм They're көрү. gonna walk right into pushing Towson and Rez. Сүүрүмэн бля. Yeah, they're advanced up in the ramp. Oh, they're not being quiet about this either. А, я ты хаан угаан, спокойно Oh, they кибэхит. might be. Let's see. Guns out, guys. А, Его-то выпла. Блядь, Open, ты, блядь. 5-7, nearly mows down three. Mizu Хайда, incredibly блин, low, каден. 14 HP. What a turnaround for Мизу. Gamer Legion. Towson stepping up with a 5-7. And the bomb is not going. It's running away. 35 seconds. Whoa, one hell of a journey to go on here. It's a long time for Kato to play solo and also have to be concerned about catwalk and market, about creating safety for Mizu. Отлар бес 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 кафедрада. Maintain Оо. Here comes the rotation over. Slan trying to get there in time. He's going through the underpass to try and get into the apartments quite quickly here. That's noise now. Mizu to smoke out short. Still Did I what the- here for Hotu, but Gamer Legion have been given a key. Can Mizu they тыгна unlock хох. the round? Slan creeps up into the apartments. This is a А ты really good говоришь, position Талма, for him. хорош, He's блядь. got it. Хорош, Блядь. кадел. That kill, but he doesn't. He Блин, flushes я down. Да. Kato Ай, как- turns. Rez is locked Уже, блин, away. кибет. Когда нам была Anything about земля? this. 17 HP, and we are now looking at 11-3 for Hotu. Yeah, and just Кини like the аттаах idea мин заман that дии. you could Иш. see Mizu just like crouched and moving into the corner in the middle Мырда of бадда nowhere быги. in the open, and Slend equally crouched trying to cross without being seen. Just Он скин barely летера? missing Он the и кикат, vision. That would've been ага. a free kill that would have activated Rez На into a скин 2-on-1. талари. Rez is Там еще. laughing. I mean, look. Бабзан ханнавари. I mean, at a certain point, it's like, I don't know, you're getting destroyed. Obviously, Бабзан ханнавари диибин. I would- Ай, you know, some days, you're some days it's like some you just getting everyone's getting wrecked. And Эпидемия 2-0 хоту кыйан диэн. Because I'm gonna say maybe my, somebody's on the phone. I'm gonna say my screen is quite a bit Лакини. far away from Maybe he was Astana, grimacing. and maybe it might have just been pixels that look like teeth. Okay. Alright? I'm just gonna say that, Jason. Because Привет, there's a small поздно. chance that Поздно. I was incorrect in that. But we have got a real opportunity here for Hotu to pull off the biggest winners of their career. Кадео нам дай. Yeah, caused a massive upset. It just ripples throughout the event. Gamer Legion getting eliminated. Would be shocking here against Hatsu. But I mean, they're playing it well. This is a round they got put on the back foot. A really nice job from Gamer Legion in a Oh. low buy. But all the solutions found, and I think that might be a little bit of what everyone's laughing. Yeah, someone said something funny. Okay. Здесь тоже хоту ебать. Okay, I was Everyone's laughing together. Кириэмэр бол. Okay, well, everyone will be laughing at Game Legion too. I mean, this is gonna be. Дөрө. That's a nice transition. We're all Bunu laughing şu at batı Gamer bildi. Legion. Bir iki var We're buga. about to reach the end of the road now. What the hell? It's going to be a 2-0 from Spirit. That's an understandable loss. Furia Дара. win with their new roster. But this one, yeah, Зайдер? this one no one's seen coming. Hotu just about to pick up Это the Мизу. pace. Only a couple Твой, rounds left твой in the first карта, third to то pick есть up твой раунд. 2-0. Finally getting to see that Mirage performance we've been wanting to see from Hotu. Yeah, that's true. That's a good point. CT side looked much more polished, much more in control than what we saw in the past, where it looked a little disorganized. Тура билэнэн эрэллэр уолаттар. Алло, здоровья. Здоровье. Дere. Буга бадык була. Бетте бет. Блять, юны Хорош, блядь. Мизо, ну, бля. Такие для бетте буга. Бомба ханна барин. Блядь. Молодец. Хорош. Блядь. Кадева. Бетте бе. Бу легионда қас топ қас деп кири. Десять. Не чувствует вот это. Чисто. Густав курдук робота. Ханна, ханна. А эти. Карата да. Геймендерга. Олар Протокол орды. А Густав. Густав бурады ола. Да, бу топ-10 мира команданы таяйдылар да. Дримно, дримно оттара. Индиана, икиде. Оттара. We're a couple of seconds into the round, Jason. There's only one flash left here for ZTR. Кайдактарна бәдер уже көдөрдүлөр эре. Уже бәңгі атка олох жүйдөн яптыр. Да, жестко не утру, да. Бля, тебе так 12-12 рухтахтырна нюкка. Сап, бля. Диким кушта якта это. Не кики плеңгал рухта это, бля. Yeah, me neither. I have one upstairs. Oh yeah, you got It was brought to Swedish me as cheese a gift. upstairs? I have a Swedish block of cheese and I don't know what it's called. Gotta try it. Well, Kato, Айы бирок беки. seconds. Ол бет бет. Gonna have the Molotov going in towards car. Look at the burnout ZTR. Flash is coming in. Look at the game. Блядь. Inside of the Хорош. site, PR and ZTR with Блядь! two kills Кым кыра? between them. The CT side now Бля, хорош, блядь. One back from Lampada. Хор. Could be Блядь, last тапады out что here ли? for Gamer Legion. Юки, блядь. Lolly Ёбаный. two remaining Ts, and so Rez is going to make sure that it is still going. It will not be a 13-3 loss. They have an extra round in them at least. Alright, well, let's see. Well, Э, Желян Трун. Онжан бүтүн дигинде. That's what you've been missing this whole time is AKs on the CT side. Let's see if they can run it back. Plenty more opportunities for Hudson. Өтө кедерин лада. Falls a little bit flat at the end, but still eight more chances to close out the Да series. баха So улахан those турнир да. Good way to find an Аха. Окта. Oh, you bust Ага. out the Хас күнә cheese булат at наман this турнир. point, and I think Hatsu, I think they'll fall pretty Бу уони уони херин кирер ба. Да. А так. Ну лахам. Тан тир один хим бир, конечно. Ата бары көрөлөр алла баттата. Твичка барата бары көрөлөр. Лахан турнир, просто хам лахам ода. Хам лахам мажор. Призовое призовое миллион 200 үстү. А, призовой лахан бу. Болду болду. ПГС вот работа, ну куда. Хорош! Ата ПВГ таңна ханнык була. Close it out. Пауга призовое бу батне. Eventually there's going to be a Deagle round here, and it might just be the winning recipe. Олох жүйдө көрөт. Туу, бля. Into the open, CTR trying to keep his team in this, and just Yuka, his Yürüme, yürüme Yuki. For now instead. Ага. Бетте бет. Coming towards low HP, takes him out straight Итвики. away, goes for the peek, now a 1v1, PR looking to save them. Looking to Блин, keep Gamer Legion давай, in ты this. ёпта, что ли? Do exactly that. An Очевидно, хотя essential бы. 1v1 picked up by Очевидно, PR. голяк. Okay, I think that's a little bit of adrenaline. А, coursing пустая through him, следа, just да. the insanity, how aggressive he had to get with the Deagle. Антон, You don't need to take На you кураже yourself не in вот, да? this 1v1. You don't need to step forward and take that fight. That's a little bit of an ego and wanting to end it in style. Or maybe just the Баскын excitement of навел wanting to лота. make the smart play, can't slow himself down, but Дес so чокко. dangerous. And Девять these зон Eagles на once again providing the заезд opening автора. Мен булы солбуяр ол Good девять save төрү from юкины. PR in the 1v1. Gamer Legion fighting back Мә hard пиде with марыны 12. ди Густавка бля. Эди Густав тен лухан пиди лухан кенде атта. О, фейс кланга нюрол ПВГ. Ата пиди суун бодага да. Ахо. Лахана. Ровно тики күрдү бля. Бля, юкины хайдылар битти ёбаны. Slend early doors. Ты taking екі the бітті. advantage. All right, how do you feel about overtime, Jason? There's no way. There's no way. I thought Ты you were себе весь thinking about that yet, Dinko. It's too Тысяча early for доллар, that да. question. I don't О, А, блядь, кайда. Төбөтө хаһан биинэрэ. Таҥлон ньүүлүүрүн. Нормально, пистолетин ылабын. Нормально. I would laugh so hard at that. Benim nasıl I would have laughed so hard. 12-6. Dedektörden aldı. A timeout called by Hatsu to talk things over. This is where Mo's got to use that experience Пауза ылар. and major champion to calm the boys down and say we Да. don't need to Bu end it right тварга- now. Nobody needs to feel the obligation Vahitler to end this match with Sımnasız individual Gaming'ler play. Just kendilerini be sıyan patient, the emblemaları. opportunities Böyle gonna come. kimler It's aynatta so emblemaları everyone bağır just tabatta relax. Sımnasız Continue Ulan playing benim the motor game to this orada. point. Chance for Aynen. Ash also to talk to the guys and try and keep Тварга this да. momentum building Hı. moving forward. They seem А, like ты they're бирам plenty алар не? talkative on their own, so nobody's Давай, shying тегедик away тагын from the бля. task ahead of them on the Gamer Legion side of things. Миле бихе келер бит оқу батау. Bir gelip bir topu da. Bir ikinin tomrukta emblemi. Юг заебался был по көрүннэх. Бастаңгы тиник батта вообще. Хеп була бу көрүннэх. Extra rounds at least being squeezed Allah'tan out adam of ha. Gamer Legion. They've just got to hope for complete collapse and capitulation here from Ho2. A boost being set up Булла хандар тагыста иеп. looking down into middle. Ağa baralım kararı kaldırdı. Бу кимде хок. It all goes quiet on the Лампада нихуя хайтлау бута. Банна батырды. Бу баннылар olmayı. One minute remaining in the round. And not yet a move made, not yet damage done to anyone. And because of this silence and this quiet, Ha, Gamer Rus Legion hayan turallardı. wisely Anı. holding on to their Бабзан utility. контролда дийлер. They don't care about these choke points being smoked because there's been no utility and no movement from Hatu just yet. Бабзан ходулар хейтер да хайдахт. Аа. Smoke goes Угада- out towards угадывай, A ramp, где ты, Павзан? Molotov towards A ramp. You see a smoke put up over in Palace, so Gamer Legion trying to delay the split, trying to disconnect. Бля, it. тапатлар дию бля. 30 seconds. Getting out the connector. Шибады кидлер. Two, Oh my limited God. time, and they've They've actually managed to switched- get they've through the Бетте бет. They've switched Бетте spots бет. off the aggression. Красиво кидлер, бля. Now put them in a terrible position. Oh my god. What has just Бомбо happened? итте сагмана мана самыктырнады. Advantage for Ho2 Лампада in the бля. plant. This is crazy. Gamer Legion give up their spot. Бетте бе. Let's play retake. Битте изи. Бабзан канай. And you can see why they call him Ho2 because it's nothing. Самый but вот, headshots. 5-2. And we've got Rez and PR. What the fuck, stuck in a dude? 2v5. Trying to come back into Нихуя this. кидлер, да? Smoke goes down Ну. into the side. Ha, дикий кидлер диyorlar. Битте бля, бу. Сарва. Бу. Бу. Канары бабзан. They are gone. 13-6 win Битте бе. Дальше көрөбүт. Come in as one of Легенда, the бля. weakest Бля, squads, заебись, lowest нах. seed, and they have taken down Gamer Legion. Бе. Knocked Ахан them out хөбө күнден 0-3. 20 числа кирлер дигит да. Perhaps we'll watch Киселлер. Ho2 on the redemption path here Заебись in the бля. Yeah, really cool, really cool run to qualify to this through the. Да, так, in this position now. So eliminating Бля. Gamer Legion, yeah, you can Dene- see their hands. We knew this was gonna be a really Манна hard one. смомщиктарның гейс максин жабы Көттөрдү бля. Котлары бля. Котто бу жаныр көтөрөр. And you add in the major Atladı. medal, the failure Япон. to qualify for the major Ama ipi bunu saptırabıtta. Yok atı sure that they could show Компьютерinde. failure to qualify will not define this team. Now you have a failure Из to реклама, да? Now you have a group stage elimination 0-3 in PGL Astana. It's a very depressing time to be wearing that Gamer Legion Низу jersey, so хорошая very армия. tough team talk for them tonight. Olsan bana da mancası. А, вот уже Осанан. уже веренлер де. And on these first three days, Таптыгын не баранды. Кем йоги таптыгында, өн дигенде. Just getting better and better. Yeah, it's Завтра unbelievable to see бодакта. Ho2 Беппит. this turn around, but I think Да сата видео маны кимер эми. Эми тухту. They start the Урахту. tournament against Spirit. They lose in a very close Базан match, биле 13-11, 13-11 Мәне Spirit, an understandable loss. Кайы Against Furia, Тая хатырды бу. probably should have Халтыралды жидда. is coming in with the rookie offer, but couldn't do that. They lost Кайдахтырады 2-1 şey bakın ya хозла This, кайдахтырады. this seemed like the key. This seemed like the bounce back. Okay, you lose the first two Кем games, сакала бу пакты жылда you деп. won the 0-2 run, but they don't. They go out 0-3 to Ho2. Каны жылары ким билер инфаны. They're just building to their Умы ярык бу бакка. earlier. They're not Лер going to the киштин major. This is Беппине. their big tournament Коби before коби туга балакытты. getting any kind of run. It's a tough time here for Gamer Legion. But Элерке шонда гейс максин лактырын сомонга. to go back to the drawing Чок board. коңгырата бардым. Аа. Дьэ, Русская аудиториялар тахсар Макс нөҥүө. Киһи ол кэм. Никто не кирит. Будто помеха. Онтон да ол ол ылаларгар эмиэ хачча хайылар төлүлэр леркишкейн. Төлүлэр була. Явный була. Макс басқа да бар еді ол көндөрө. Чукуба. Толеску төлү Аслан уже киселер да. Аслан yollar үйде. Чуть көрөп бачы. Бахай. Демек Групповой бата. Ача асын котодокту дурлар деме. Брамба. Бравлата не, короче, өбүттү. Үс проигрыш ыллахына тора алаган. Үһү кайдахына плей-оффка бараган. Аслан yollar да бу. Икките кайдылар, икките хоттордулар да. Кадая хуруйда. Икки которулахты, бир кайлахты. Кадая хуруйда зак. Аслан юутир. Короче, асын оньядокторына, кая астактарына да уже за выход в плей-офф болар. Или либо вылет. Асын спиркен аластарына без шансов була. Нормально. Никуда команда Лампада. Вообще возрядят. Игра васники. Васники. Так ыстып ча. Отон гимиш багына кири. Had a really, really nice Mirage, a really big impactful Mirage, but it was Mizu and Yuka next to Kato yesterday who were the monsters. So Фиджик ыксата би кисипер. Мә, уркута кыйсы кем мала тенди. Башы кыстава кел. Кидди батырын тебе азыс көтө хәттәр. Мишкин хотологы бүтүдө. Ставка мас битти yoruptu. Ол Төт пыглаты да көфтара? Бес. Бес аңа бес хасар. Бә, ошо тогуз сылы онду хасаты. Тотал ыллакана мер русская Бас бас бастык артык энтем 15 болду атты. Это картаны Да. Шел торгыта не алтыргана тагаде. А, бәһәңи команда бу команда гол мөлтөх. Та, та, олин түһәр бах кафа. Эй, дүр бах кафа. Ата гылгыттан юлларын биле ман которла деп турат бэби. Бүгүн вылет индиялар олар. Чемпиондар индиялар. Ким эмне Спириттер да курдуктар ди. Индия болду. Бека сайдым жыбы. Тебе да премиум аккаунт лапты чоңда. А? Айс. Премиум аккаунт. Тактикаларын разбордан бери битим индир. Пауза. Сами ки. Макараларын турарын бердинде пауза. Завтра жыбы 2-0 кыйлды. Да. Хаттаралары oldu. Паузан кийин барты төптөрдүм бала. А, ну понял. Гимиш. Ата кандай кана вот гимиш. Ата нинжа му кандай бар или? А нинджаны шел деп тире. Барын ипдеме. Бәһә Аллах пидес. Пидес кихивин Индияда деп болду. Ата кы стримге. Кесир олтыртын бүйүнү ипдеме. Шел деп тире. Ма уну би би күч жүсү давайдым физик физикке дейли ортодо. What is the solution here for you guys? Is there a chance that Hunter can Жугуга даха би бидим. Паузан лучше шарыңын када каярды бля. Да, ата кандай кандай кана бу дейт. Кытадын мен PUBG лы көрдүм. PUBG лан. Ата да турик кандай кана бу дейт. Ата када создавай дылар. Ата гимиш гимиш хүдә алды ки. It is what it is, you know. It is. Гимиш. I like the saying, I use it a lot myself. Obviously, we were all excited to see what G2 could do with ladies coming in as well, right? I want to first just ask. Интересно, как хостит Discord сервер для необходимо подключить CyberShop аккаунт. Это нужно сделать один раз, чтобы посмотреть статистику присоединиться к серверу через Discord. Без необходимости открывать сайт новый батч. Расым болар 5 на 5 кыз. Ата билин орум эте уланы. Гимиш тугры стыкы ну хайыбны мана гимиш. So I think he might be a good fit and just, Кандай I mean, we will see. I Михаил. mean, right now it's gonna be a little bit different because Yeah. of Hunter thing, but yeah, I mean, I think he's a good option to anything. Плюс плюс 8 көрдүүгүн да КСК. Ата ата мана хатыахпытын наада буолла. Хатын. Шок индин да. Бәтин бәтин ник берер да бу. Аа. Just put good showing anyway. It's not like we are still four players and Task and maybe support, maybe Ким билэр уровеннэрэ, ким крутой, ким хатаннюр. КСК. Какой скидка? It was looking pretty solid, and I think even Бля, ну манна метелүбүн да. Ким де кирен быһаарам бе. Че ладно бу, онньабат не бүтчэ. We set up some Как говори? structure, and other stuff. Фаска. Finally, Точка ком. I just need А, to точка нет. understand it. Кирен. No, I'm joking. Онно оҥорон. I feel like the Это да, ана хатан көрдөбөппүн диибин. Мин именно көрдөрүөхпүн баара. Мин башын юхум баа. in the game, the Понимаешь? understanding of each player to each other, the А, goals set up and ойууча. everything on the bootcamp went pretty smooth. So I was happy about that. I felt like I played myself better in bootcamp Плохой парень. individually. So I think that's as well a great thing. I'm pretty positive, and confident in myself and the team. And it's 5 days of playing. Maybe he will come on Бу the кэллэ дии. and he will Создать carry лобби. us to the playoffs. You never Публичное know. лобби, закрытое лобби. Закрытое лобби, придумайте пароль. Well, thank you very much for your confidence, Snacks. You're still full of confidence, and it is a weird situation. А, он думает о том. The best of luck with it. Киринте, баллай модр куттак не вы. Hades can shine a bit as well. And I guess just enjoy whichever option comes Куда, your чё, way, and we'll find out on the day. Зачем? На Ире. А то бы он дым еще байтик. Pasha, the like sun is not always there, on the the sky, and that's all, and that's how it is right now. Манна манна кирен регалны түген байтик. Она ехала. Нас ссылканы ты стрим керек. Үттім дети чатка. Сайбершок. Ханнык пинга турар Новосибирск турар Екатеринбург ту. Новосибирск. А, Хабаровск суох-то. Новосибирск бехон әтте пинга. А, чё Новосибирск? Хабаровск суох-то. Ох, ана мана кирмәде. Фаск. Фаскапка Хабаровск парт. Вот тут это пинг. Регалды да? Регал Джон. Новый ник. Кидивни. А. А, ник Мурьел. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. Пароля ханны? Мин уларыттым, уларыттым булакта. Күйсі бәкке. Байт кидде отты. Аны көтөрдө. А? Просто. Злой, Платно, что ли? злой мамбет, а? Бесплатный? Бесплатно. Сайты регасиным, потом хаюты. Ата кадак булдугут мигин. Гимиш кидде. Отунан Steam'нан буллар да. Римуру кидде. Ата си чат кыттын. Гимиш кадак ким кадак киддин. Злой мамбет. Это чат, чатынан кирди. Это А, сайтына. во. Введите пароль. Хас пароль. Күйсі бәкке. 2, 2, 2, 2, 2. Э, күтен күйсі бәкке, то есть. Ата заман ханда да. Саман PUBG öldüler була. Пока. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Вот да. Обычный пароль. Дефолтный. А, бля, кидим. Плюс 4. 4. А, кирдилер Кими Римуруин, Альберт, Злой Мамбет. Болгаш кесердин. Бәпин. Стримтен киреллектен хеп. Битә киби бәдәт. Болгаш кесердин. То баларга барам бу. Болгаш. Покажи така. Виксайтен кими ким энда кума. Ага, злой мамбет. А, Онда блин, кырысмын кабан бейбин де сразу, да? Угу. Тугу баххыный? Атын каналга төөхөрү. Бах киирэр. Баппаттар что ли манна? Төтөргө олар. Э, бля. Бere, улаатнадым. А. Валенка юпетте. Хадда бол. Здорово, Валя. Здорово, здорово. У него киллебет. Кукатр рука. Өссө кики. Плюс два. Так. Плюс кики. Здорово. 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 О, здорово. Мы выхайте. Машинки юпет. Блин, Гимич. Бей хамар вратта. Тони канали. Индин. Русский сайт был бутыкра. Даст два хобуунда. Атын хотло куту. Хотло куту мираж падуре. Ваш. Еще мираж бараха. Анубис нам, Нюк на мираж. Плюс ки хохта ама, а? А? Баллар баллар я. Онна кыз турикая эбитте. Гимиш. А? Маннык хатынар буллаана. Ехал. Наехал. Василий, Условия это типа здорово. Условия это пауга турнир кытып охтахан да? Типа. Как минимум он турнирга. Аржага, аржаг билер булыкта. Оны эн аржага билер булыкта. Нет, пауга турнир типа кытып охтах. Хотя бы бидде. Нормально. Хотя бы бесте. Ты бугаш. Не, бесте доходит. О, куда куда что ли? Ай, куда? А ты Башым запах. Ну что, кем это гимиш? А, вошел. Бна. А бу кыз Он тысяч часах мне. Эти ово баняин, ово баняин, вообще ту папа. Кимидан. Ну, алло баня, А, Аргон Павлович кидает. Абас. Я пошел, никуда тохта. Аватарка ловит. Хотя жангу пора. Старт. Бітті аватарым да? Старта. Гагалар кыпылат. А? Старта. Кайда стартылай? Поиск сервера дир. А хадar духы дир. Доктор да, аты башы Германия барықты дир локация тоғы да. Хуй знает. Бisi бейт. Стоп, стоп тен оға. Бейт Германия барыхадан. Главное, бары биппинг на Тоғы меха кибе деген да. Меха IP-нан кедан. Иди ты Каналары. Скопировать, скопировать именно на... API Кирен бранган IP-нан кедан. Кристил рота. Ага. Ага. Эй, месте барда. Турик болду. Пока то лут. Пока. Это тоғы манда барағар еппу. Бәт автоматым манда барағар исті. Новосибирскай месте оқ боларақ, да? Маған применить техайна долы. Арай, арай премиум лақпына қайда болай? Демеш. Ата қайда көтемін? А, мында көтемін де. Б, б, тахмын. А, б, бабочка. Паскапка премиум лақпына еще булана хабарысы мында отот пигна хош. Да? Скин. Ата, ата паскапка лабында мен премиум. А, паскапка. Ата тоғы жаңы көспеледі. Атама кулан. Вот тарелка. Аба. Эй, пробел, пробел. Он там не камера. О, атын, атын жаңы көспеледі. Міне. Көрө жамма. Ту жактан жатты. Тури коморорут. Ага. Өзүнүнкө. Кидик да бары. Ата бир опыт жок ада. Ата. Тәге ыргын бай бітті бля. Али. Бля, цифраларынан баттахын көп сразу. Уна не? Типа баста игрок, иккис игрок, цифралары баттахын сөп. Аа, хо, оттон тугу кырдык били көрөр киһи көйүктээх булла. Оннук көрөм эрэ. Аа, били тохнан ди. Аа, көрөр Ыйбык ыйбык киһин көтөрөхтөх диэн оннук оннук курдук аа. Ай, не кота хajdan када бакын ба. Факат ти көрөр көрөм, цифралар баттылан. О, ыйбык киһи көрүөхүм баар оны. Так, игра. Ага. Дискордка командалар расалта. Естественно, рухан. Арас, арас, арас. Ha быхтay dostum. Бар быхта. Вален киһи билебитте. Ким быйык кииребитий? Хайа команда кииребитий? bu. Меха ким бар? Ма, вай тисевинер Валенны. Э, кими? О! Вален хайа эсле битте. Э, бери то. А, сигда кыгыйды. Краска сана. Тен Kada orta bir yalan kayarım da diyeyim. Oo. Maşiller lan bu test. O da bana gıcık haber kuhan bayıtı так. Не стояли свищи ханада. Тоға мен bir kibi dokta tuğdu. Тоға мен kolла. Дискордум кирип. Кими капитан түрі. Аа. О, да, кыдык. Мирхан байыт, мен көһө булак мына. Сыпырдан сыпырдан кагана. Ой, дәм япына егута. Видите, террористы того. Аа. Аржак бие бар. А? Аржак ол. Каналдар этем Миттал, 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 пока. Мит кеме дау? Бит бар. Эн кытыгын не бро. Мит кете отақпын. Тыгын, тыгын, тыгын. Ага. Бите била. Злой мобета шигна. Ай, кыр. Ребята. Кон. Bir түнүк бар. Түнүк эрэ. Стоп, коннектор, коннектор. Бля. Бака ялай бу. Злой мобет мобет дебетте. Вернее, ханар. Хорош, бу ире апулак. Да, хотлуги ири диде, хаддere. Орда бас. Альберт, молодец. Инде Ну кемера. Варена брикапка күйүкка, унна Ата тоқ оғаса бит. Ini kari үлі канал кадлы. Бе бады кахара бит, онның жонорна. Я, верне, верне кайбе бит. Аке, гимно гибиш. О, Аке лох төөләмисте. Хорош там ги. Бабын дир болды. О, кенте Валентин кэллэ. Бу да қалла. Оны оны кәкер хамар. Nasibini batı güvenliğe kadar. İki dorga baka. Atan rangu olta but. Yakalan erdiler. Хода. Вален смог барабын ди. Флешка ду. Смог бит. Онда баран ясам олар атылар. Ма, хода Аллах дилях. Курулы куйып дело. О, Аллах. О, шит. О, шит. Куда вы Никто не мислебетте. Кэспэдян да дугар дии кудук. Биир афакалаахпыт. Бүтэк дигыллаах хаута халаахтаата. Хода вали! Хас киллааҕый? Түөрт киллаах. Шредерин кааскалара да. Ата касра ылдан буолуо дии. Валя хата смог баран. Бу. Ага. Альберт. Машинера хайда. О, кайта кимиш айым истылар. Хана кимиш. Хана мына ба. Аркан мына ба деп атты. Өсө мына ма хайда атты бул. А? Хана о хайдын бәрін барар едік сан. О, Вален тахым бедде. Манда туққа 5 мүнөтэ задержка уотах. Кыаска onun еще бай. Алор 2 мүнөтэ да. Эп оҥорор диэбин. Миткі байт авапер. Аха беда. О, хада. Воу, реакцияда кырдык мөттәбит. Машина эмиэ абырпылаах. Хорош, куда бу? Кими дире аппытта? Кими дede? Злой мамбет быт. Уолаттар быга бараллар. Злой мамбет кэтэһэн турар. Звук олох. Күбэ прицеллаабит кимиш. Бүтэһик. Тирэ, злой мамбеты көрөбүт. Акы. Хорош! Злой мобиль! Хода! Антикоп. Антикоп диэн помех справа, да? Бу тугуй чем-то. Э, бу вот бәдер ойнуулар Рандом. Ким көрөөччүлэр ойнуулар Короче, просто рандомно киирбиттэр ойнуулар диэбит. Просто мин КСК турик оҥоробор маннык көрдөрөгү үөрэнэ сатыыларым. Бу бастакыбын холбоотум диэбит маннык. Нар ОБГ көрдөрдөм дии КСК хаһан турик оҥорон бүппүн диэбит. Онно үөрэнэ олоробун. Илиибин хоннорон олоробун диэбит. Вот, бу хотулар кайбыттара бүгүн, хотулар астын киселлер. Бу бу мээнэ туох буолла? Шоу-матч буолар. Шоу-матч диэн мэ бэйэбит уотарбыт мээнэ оонньуулар оллар. Арахсан бараннар. Көрдө да, молодец, Валент. Кимини мэ айтылар. Аҕа киирэн эрэллэр. Хайбытын бүтэһик хайбытын көрбөккө хатан көспөппүн көһөр ыарахан бай. Хаддах бэйэтэ талбытынан көһөр дии. Мин көрөр муну көһөр киһибэр көспөт көрөр киһибэр. Ол маннык маннык гына гына көһөбүн сүрүк хаммат. Аха, ити бар дии. Аргон блин хайыктаах да по идее. Или антикоп даталова кэтэһэр ду. Даталова кэтэһэбин дирди. Антикоппут. Иһиттэ кими? О, сыата мисте. Атаргон Палыч. Холур не катан көбө көспөппүн холур. Шоу матч типа. Шоу матч тем болады. Ты, блин, ай, создавай дату манна стримҥа диэ курдук. Бу курдук маннык көрбүт киһибэр маннык кыһаал этэ була. Ай, ките баттыахпын наада диэ курдук диэ курдук. Ол бэйэтин биллэрдэ. О, гон! Давай ту Аргун, Аргун время того. Hadi кытыларбыт бастыҥнарын ылларар хаддар. Сыфрын көрөллөр баадара. Ата цифралара хайдах хайыбыный да. Бу бастакы машинлер иккис имиш. Оны ыраах павала Димон. Ну көйүп надо да. Кытылар, короче, 1-2. Бииртэн биэскэ дылы. Дөрө. Злобан бүпүт киирэн эрэр. Антикоп кызылы турар. Бүтэһик анарата хаайда холобурунук Маме имеет туппун надо диэбит. А, Азлом опять стрим чегди быһалаах. Таймин эмиэ халыппын надо диэбит биири хаппатым холобур. Вален кэтээн турар. Вот та, билдиремисте. Ага, Бөхай. Димиш мана сюрприз оҥоро турар. Альберти билэн хайыктаах. Альберта молодец! Бэтте бэт. Бүтэ гына түһэргэ. Вален хото хааллара. Вален үт киин хайарын көрөбүт. Фишиктирин көрөбүт. Tamam bitti. Bu kılan yuturun. Bitti be. Вален кыысыр диэбиттэрэ. Хата уу иттэ отта. Оо, таптылар уолу. Бэтти бэт. Икки да булар эбитин. Оо. А, да, там биллэрээсти, япон. Антико. Кытылар кистерин кайнараллар. Тааттаа көстүлэр да. Аны ымбат тааттаны хайдах көрдөрөбүн Индиинде. Аа, кып-кыратык көстөллөр эбит. Не? Бу картаҕа көстөллөрүн улаатыннарыахпын сөп дуу? Сыпырынан. Питте кыратык көстөр эбит баттыбы. Хараҕым көрбөт диби. Вот давай, кики, атадын диде. Мгм. Сорока латыннарда. Онна бийтен бес кылы сыпырлахтар дии кытыларын террордарын. Ол иһин эрдээх пая холобур. Ha. О, злой мамбет! Хатан көрдө бэдэпин. Ырхан как-то. Аргону билэллэр манна баар. Холобур, алтан Манна эттинэ баттаатахпына бу кытылыгы ээ террордагы көһөрөр диэм курдук. Или атын ханнык эрэ кнопканы баттаатахпына хайыыр О. Э, онно эттим. Онно кыйыппатты бля. Храм көрбөттү вообще. Мана мана канар катынар, мана арыйдари буолуохум буона. Маннык Олор маннык ылла баттаа истэх маннык кыһаалары дылы ширба вот. Аа, дэх бай. Көрүнүөххэ наада, короче. Элбэхтэ көрдөрүөххэ наада диэбит. Бу ким да оһох. Вот сөддү манна дьыллар. Бэт. Оо! Да, аргуна айттаҕын. Гимич тащит. Бомбура бардылар. Ана кискин найда да. Турнир буолан бүтэ хотулар кыайдылар ол иһин бу пока бэйэбит оонньууларым. Тэ мээнэ көрдөрөргө үөрэнэ диэкут. Настройка карту сөп картаны. Хорошо. Аки, аки. Gümüş to akadu. Бу автоматта дигинэ. Хадда хайымны да. Интерфейс да? Игра Радар, да? Будет, да? Атын ду. Холобур иккис, иккис бу турар, аха. Башы цифрадан көбөп, ну кып кыргы кырлак. Эже холобур хассы турар, ахсыз турар да. Муну көбөт, Машилер хайыр. Хайа, мне настройкалаан биһимэрэ. Маннык индия кудукта. Аллатта. Маннык ЖБ это. Игорь говорит, куама улы. Чуда. Холовор. Маннык ордук аа. Выбора ватты ватты бір құнат тие кудук. Диск көрөдү көмбәтті. Манна мен таппатым бу. Бэйэски көй алдым да. Ахса сыта баттабы. Атылар bir тоғыз лям хааллар батта. Састын кыйдахтарына үс лям. Хас кыйыларына эй берилер да. А? Анар хыпырыннык, э, маннык хайыларын көрөлөрүн. Ай, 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 тапа бата вообще. Ханабей. А бүгүн көтәдем маннык көйөкүм бара маннык. Бывай олоду. Мана бестирма, бестирма хайыканады. Это понятно. Приближение бән соруйда. Оннук инде Оп. Биир көһөрө эрди. Перемиска где как понять? Ата манда хара бар гындык пинде манда кыстыра. Ата кен үйрәне кайып гымар бөхтә якыннар дип. Так. Откуда бигире бу да? Здорово, аны кыыс курик болады, аны үйреніп алырмын типа. Хас месте буолаларынан да. Аа. Атлар лошади ойнадылар да. Бэһэҥҥиттэн лошади ойнуулар олар. Уже местелери булбуттар. Уже иилери киирбиттэр. Уота тугу темалаан эрэллэр. Дere уо киирдэ кимис? Харахы үөрдэ. Кэнниэр уота буолан халар манна каалда бile олсуна Николадан көспөппүн. Бу, блядь, кошмар. Ёбаный. Аны бу аны көрүөхпүнэн ол картабын ми көрүөхпүнэн оҕонда карда. Димиш манна хайара олу. Ой! По выгоду простой баба була. Көтәден көрөр баларын. Ох була, кини сыйбыра баттыхын надо. Ладно да. Антикоп. Да. Асы настройка хара. Игра, предметы, радар, прицел. Телеметрия диэн тугуй? А, жатын. Команда. Интерфейс желтый. Бу манна передвижение настройка лотереи мыши, ага. Оружие. Манна наблюдатель диэн баар буктаах жоло туох курдук холобур. Побогы курдук. Ух ты манна. Бу. Манна мен настройка мен бар буктаа тулда. Точно опыта. Точно где? Хорошо, стрима, норм играешь, я не играю. Бә, куаны хоттобуттара. Кыылаахтык хоттобуттара. Короче, бу ону көрдөрөргө үөрэниэххэ наада. Бу холобур аты киһиэхэ хааллым диэбин. Иди с тупой диэбитэ. Ага. Бу холобур ол маны кыҥыыбын. Иккитэ баттыахпын наада. Холобур сразу биирдэ аттаан истэҕэ кыһалбат. Маннык от третьего көһөрүн наада, онтон биирдэ маннык көһөрөр диир курдук. Окей. Hadi. Не станалара или или апу. Конечно, бек. Тоҕо манна уһугуйда бля? Заеба. Вообще не команда. Настройка наблюдателя диэн баар буолуохтаахтар. Или туспа хайыылар духаллара. Мен онно онно киирэрим иһин оҥоруом этэ диэн саныыбын. Дир алтыспыт киһи Олох, флешка диэн флешка! Хайда! Смог деген бүтэһик хаайан. Бу кэтээн олорор злой мамбеппыт бээспит буллаҕына аргон. Ким диэн ааттылар этэй бу оружиены? Аук диэн да. Штейр Индия курдук урутааттылара буотаадара хаддара. Бастакы билин такан биэрэр оҕоло. Злой мамбеппыт АВМ-га. Такан биэрдэ. Василерга. Так, уоттар быга бараллар восьмерка. Антикоп. Вален, бүкки хабылаах. Этте хабылаах. Туту абыйымнаах. Блин, хайара улу. Хайбар эт! Аргуму бэта оҕото хаалла. Өссө турар көммөт! Аргун Павлович. Хайдах баран иһэллэр? Гимиш була ой. Машина 12 киллаах, антикуб 12 киллаах, Гимиш 10 киллаах, бүтэһик 13 Вайт аҕыс киллаах, Акей улааны 5 киллаах, Валияммыт 14, Злой Мамбет 10, Альберт молодец 11, Аргон 4. Аргон хаҕа ньааччы буолаах, кыыс вообще ньаа буолаах. Так, иккис кими? О, машина успейдавата. Валя тахан хайар, Злой Мамбет пуштур. О, о! Гимиш манна баар билбэттэр. Ким бүтэһик хаайар. Блин, төрдүс крутигин баран эрэр. Түспүт диэн балеммыт. Оу, хаддар туол мечтадан аллады тугуйду. Я ну кудык аргон новичокпут оҕото халах. Ты по идее хаятакына үөрэннэхэ көдүрүк хаят. Просто Атаатым дии курдук мантылы каралаан кыыс турнир оҥорор инибит. Ассыҥыттан иин дии курдук. Ты мээнэ турнир диэн буолуо да. Шоу-матч курдук. Да? Бес на беске дии курдук. Аргун сейви гынар. А так, Аргуннаах кыайын иһэллэр. Кытылабыт. Ай, кыбыгынан инир. Бат Аргуҥҥут крутой быһахтаахта. А? Простой быһах маннык буолар дуо? Крутой да? Да? Что он Аргон? Ага. Ким преследует? О, Акил, Акил он задруг балапатта. Альберт, Альберт Хайер кими кимичи? А, куда бы баттата бы? Иди, кис хайалары бу. Э, тис. Антикоп. Вхайт диэн да. Файт. Файт көрдөр Аргуну. Аргуну хайап төбөҕө. Акки такы курдук билигин. Акки такын чыктаатан хайыктаах. О, таккова дебит. Так, хата бүтэһик. О, бүтэһик көрбөтө. Кыһын истэм истэ быһылаах. Оннук курдук вайппыт хото халахтаата. Ого, флешка барда. Э, кто хото хапата киирэр эбит. Извиняюсь. Аа, да киирэ ол. Мм, антикоп. Хата уотан. Да, атыгыттан улахан буох. Барыларыгар барда, оти быһахта. Төһөнү ыһыната? Көрөхөр акины. Олох жесткай авайпер быһалаах. А будем умнуката быһалаах. Иккис пуштуон баара туйду. Иккис сен хайалар эти. Хаалай нико хайыгы. Хоп! Көттө уол! Кыман койдан атты! Кими бүтэйэк О, сыата тата. Төрдүс. Вален пока биллэрбэккэ туран. Ким да көбөт Валены Вален кэнтэн айын Айда бири. Уот кэллэ уолга таккын надо он такой. Куда хорош? Куда? Балан там айда бит Браво, Карпюки! Вален такая айта, блин! Бүтүн айбат пистолетті. О, оны кудук аки куораттан сайым исте. Аки дип, аки инде типа казахтар аттырада. А? Ана крепига. Тоққа бара көрөкпүт да. Алараңа према кабынан көрөкпүт. Бля, түкөбөккө хааллым иэп тиштире. Ник проебаллыбын. Үһүс кими? Абапылах. Аке. Оу! Валеммыт. Куда? Папайдыр Вален диэн быһалаҕыт. А? А, да быаҕын оонньуур киһи. Кытырыллабыт киһи. Көддө быһалаах. Гимич, а? Көбөтө О! Бара! Ула быктар аллар. Хада, террорда быт. Адама быт мени. Мачмилан екіті дроба. 206 266 тыһыынча буолар туох Переписыта не да ох, просто көрөмүн эрэ патак бүгүн э кыыс аньабаппын просто үөрэнэ олоробун диye курдук көдөрөгө о бүгүн көрбөтө о антикоп Буолбут вайпы быгы киирэр оҕотоҕун. Так, блин, аварияна, возможно, хайын сеп. Валин көрдүр көрбөтөр. Көрдө, хорош! Злом бет хавар. О, адыр көрөтө бит. Ты аты киварын билбет. Баша өлө буолар О, хады! Балан аярында битте. Огонь! Сахалар оонньуулар оннор Бу мээнэ стримингтэн киирбит уолаттар оонньуулар оннор. Дии курдук. Рандом вообще. Дии курдук. Команда не ботах любой кикерин оонньуулар дии курдук. Деревня олортара. Что када быһаҕа, аргун быһаҕа да? 266 тыһыынча уларда аргун быһаҕа чоҕуна. А? Эс. Тыл вайкы ми бабытта. Барда баар буолаабытта. Тугуй бу аата тоҕо бырҕаасты? Аа, мод диэ кудук диэ. Аа. Сөп сөп. Если Prime взять, да? Prime. А так, көрдөрөргө хэп, көрдөрөргө туох эбит. Бу бугуттаар ыарахан курдук хайдара. Бу YouTube харбакка турар что диye курдук. Это баайдарын. Баҕар киһи хойут холбуоҕум стрим или нет. Пока бүттүм данное время. YouTube барахсан. А так, хотулар кыайбыттарын үөрэбит. А, бар ол ньумна ньуон блин.